Dah, malam nyan soe mantong lakée amphon, geupeuamphon desya lé Allah Taala. Kecuali ada beberapa golongan umat Nabi Muhammad, walaupun dia meminta ampun, namun Allah tak memberi ampun kepada mereka. Toh, pertama, qati'ur rahim, orang yang suka memutuskan tali silaturahmi. Mupake sabe-sabe tanyoe kakak, nyoe Ramadan ka toe, bang. Nyoe Ramadan ka toe. Nyoe pake sabe-sabe tanyoe tetangga ngon tetangga hana tameugét, kemudian nyoe macam tu gajah guda kadang untuk permasalahan-permasalahan pribadi atau permasalahan-permasalahan politik. Nyoe padit uroe nyang ka u likot tanyoe baleueh meumilih. Nyoe nyang ka lheueh ka aku, nyang goh, singoh tapiléh lom. Lagée nyan, makna jih nyang hana meunang bék kheun keu nyang meunang, nyang meunang bék peunyek-nyek nyang hana meunang. Tanyoe lagée nyan cit masyarakat hana pun pake-pake, tim sukses ngon tim sukses. Pemilihan sudah selesai. Walaupun pemilihan ka selesai ulang kaji, nyoe tetap pat mantong lôn dakwah lôn peugah kakak. Pat mantong lôn pidato that lôn peugah. Walaupun pesta demokrasi telah selesai, namun kita belum selesai untuk mempertanggungjawabkan di hadapan Allah nantinya ketika sampai kita ke sana. Ingat nyoe, kakak-kakak lôn tuan ban bandum, pesta tanyoe ka lheueh, pemilihan tanyoe ka lheueh, perlu kita ingat, tanyoe musti siap-siap untuk mempertanggungjawabkan buet tanyoe dalam pilkada nyan ketika sampai di hadapan Allah ateueh péng-péng caleg nyang ka tanyoe cok. Ingat. Péng caleg nyang ka awak nyoe cok, awak nyoe peutanggung jaweueb singoh di hadapan Allah. Mang ka ijok keupeue cok? Ka ijok keupeue cok? Nah, betapa banyak caleg-caleg tanyoe, syedara-syedara tanyoe nyang mumang karena salah awak nyoe. Péng cok, dia nak dok. Buk dak akai awak nyoe. Lagée nyoe akai tanyoe kakak abang. Begini keadaan kita masyarakat. Lagée nyoe buet tanyoe masyarakat mengidamkan pemimpin yang adil. Hana peulumpoe. Hana peulumpoe, ya. Tanyoe lalée tapeugah pemimpin tanyoe hana timang pemimpin, pada inti dan dasarnya kita sendiri sebagai rakyat yang dipimpin juga tak benar. Ijok engku. Nyoe. Nyoe, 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 peusiap nyoe. Na nyang cok 300, na nyang cok 500, na nyang cok 1 juta 500. Meunyoe inong nyoe agak jujur biuk, sidroe dong icok, nyai tok, nyang burék agam. Tanyoe agam bang, hanco dak buet nyoe. Soe na bak keudè kupi, soe tulak tarek ju lé. Masalah piléh urusan dudoe. Oh, ingat, ingat. Kenapa na masalah? Tapi ingat. Ingat. Kan? Akan tapeutanggung jawab di hadapan Allah. Aneuk tanyoe tajak buet budaya agam. Aneuk tanyoe na bak pesantren, tapi ata nyan tatarek cit, ho malée tanyoe ngon Tuhan. Inilah ke krisisnya kita seorang manusia, krisisnya kita seorang hamba, nyoe keuh inoe. Makanya kakak-kakak dan tuan bandum, ingat lah nyoe, untuk peutanggung jawab singoh di hadapan Allah ateueh peue nyang ka awak nyoe cok. Ilôn hai lôn peutanggung jawab kiban cara Teungku supaya beuleuh lôn di akhirat singoh. Pulang balek péng caleg ah. Pulang balek. Ka abéh Teungku kiban soe yue peuabéh. Pulang balek. Meunyoe hana péng lakée bak lakoe tanyoe. Ayah hi 300. Keupeue kuak pulang péng siyoe nyoe nyan ni. Kuak pulang péng sigam nyoe nyan. Hai kutanggung jaweueb, ikah 300 pih jeuet keu buet, ilôn 2 juta seungoh ko. Pokoknya lagée, ulang kakak. Aneuk ék tanyoe singoh kakak. Tacok péng nyan tabloe breueh, tacok péng tabloe minyeuk, ai minyeuk dipajoh lé aneuk-aneuk nyoe tapajoh tanyoe meuleuntée tanyoe inan. Cit pajoh, oh ya Allah, ya Tuhanku, sesuatu yang kita beli dengan barang yang haram, kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh daripada barang yang haram, neraka lebih layak mereka tempati di akhirat nanti. Maukah kita begitu? Alah, Teungku, meunyan ka ijok Teungku, tanyoe nyang keu nyan Teungku. Nyang keu nyan sigoe ijok Teungku, nyan 5 thon meuteupeu hana lé keu tanyoe Teungku. Nyang keu nyan tanyoe. Mandum alasan tanyoe nyang keu nyan. Supaya pakai cara jih beuhaleue, nyang haleue ha. Ingat ya. Tadi ramé syedara-syedara tanyoe nyang mumang bang karena buet tanyoe kakak. Dibom di gampông tanyoe 300 sidroe butuh suara 100 orang. Peureulée 100 suara, 30 juta melalui tim sukses. Dibom. Inoe gampông serangan fajar, serangan tengah hari, serangan tengah malam, serangan bak dapu, serangan bak lapangan, bak keudè kupi ya. 30 juta. Yang diharapkan suara 100. Ketika TPS dibuka, Ketika watée nyan tong dibuka, pemilihan suara dihitung, siblah neuk meuteumé. Han mumang caleg. Na salah ikheun lé Pak Salam Pasar Pagi, ka po lôn. Nyoe watée ibom 100 iteubiet su siblah neuk, nyang mumang soe watée nyan kon caleg, tim-tim sukses sigoe. Sabab caleg ipike tim sukses hana bagi péng. Tim sukses padahai ka dibagi péng. Tanyoe kira buri-buri. Curak agai nyoe. Nya. Mula. Nyalah ya. Nyoe memutuskan tali silaturahmi. Nyoe meugét-gét tanyoe sabe-sabe tanyoe jinoe. Nyoe walaupun tanyoe talo caleg bang péng tanyoe ka habéh peuikhlas ju, meulaén kiban tapeugét macam ka talo. Ipulang hana lé ya, hana peue. Nyoe tajuk lom. Dak pulang teuma nyan bak awai lom. Man teungku peue cit teungku peugah teungku lom kuyue dong awak nyoe supaya glah lôn di pengadilan Allah tengok. Nyoe untuk glah lôn nyoe. Awak nyoe patéh-patéh han bak péng deh. Tuan wayang. Lôn teugeutanyong lé malaikat teungoh Ismail, lôn malaikat. Na ceramah di lam ujong? Na. Na tiyue pulang péng caleg, eh? Na. Pakon jak na pulang? Batat tungang lé ka. Ilôn na peue kujaweueb? Kon nyang lôn peugah nyoe meusti beu awak nyoe patéh? Tidak. Apakah lôn peugah nyoe ngon awak nyoe patéh lôn keucewa? Tidak. Hana. Peue meuhaba lôn? Peue meuhaba lôn? Meuhaba ulama-ulama mantong nyang memang toe ngon Allah, ada yang tidak mematuhinya. Apalagi lôn, model-model lôn nyoe. Cuman lôn keuwajiban lôn peutroe. Patéh-patéh han bak bèe. Maka tanyoe adik-adik dan teungku-teungku, jangan pernah bosan kalian mengaungi, yaitu menggaungkan tentang yang haram nyoe. Hai patéh han keuh, peugah, pokok tugaih tanyoe peugah, supaya glah tanyoe ideh teungoh. Aman tanyoe. Nah. Nah, ya. Kemudian meunyoe na mupake sabe-sabe tanyoe, na meucungom-cungom sabe-sabe tanyoe talakée meu'ah kakak ibu droe bandum. Nyang pertama that talakée meu'ah, dak jeuet singoh, yaitu ngon lakoe tanyoe di rumoh. Nyoe minta maaf malam nyoe. Nyoe dari sebahagian awak nyoe nyang hadir malam nyoe, na kadang sebahagian ka 2 buleuen pisah teumpat éh ngon lakoe. Rumoh sapat éh beda. Lakoe éh bak dapu tanyoe. Meunyoe lagée nyoe tapeubiyeu sampoe trok lam puasa singoh paki keu untông watée tanyoe meubuka bang, ék mangat rasa. Tanyoe marit ngon aneuk agam, jimarit ngon aneuk inong, takalon diji, kalon ho laén, kalon mata nyoe, kalon maho laén, ék mangat rasa lagée nyoe. Maka nyoe woe inoe teuk, kakak, preh ju lakoe tanyoe. Bak pintoe kama, malam nyoe inoe ju taéh ayah hai keu nyan. Kakak ju. Malam nyoe ka jeuet inoe taéh, hana masalah lé. Dan tanyoe bang, meunyoe hana peduli kadang teuk kon peulaén, kadang awai jiwoe. Até tamong lam kama. Ujoe buka pintoe kama teugunci peue hana. Meunyoe hana teugunci jeungeue, ka jeuet aku éh inan. Tanyong lagée nyan. Meunyoe iseungab, beutanda jeuet. Iseungab dok nyan jeuet. Iji hana ijaweueb malée, ikon-kon malée seubeutôi inong ha dua, oh, han, han, tapi oh, lagée nyan. Embong ayo, embong. Embong. Oh, ayo. Sok jual mahal. Makanya tanyoe, kan tanyoe kan beumuphom. Jeuet lôn éh nan seungab éh, ya kan? Ada mau je. Ha, peuteun apah biu. Kadang cit deungoe ni. Untuk supaya beuaman, kon lagée nyan. Ini. Seorang istri yang tidur di malam hari sementara istri suaminya murka kepadanya, maka mulai malam di éh nyan ibu bapak, penduduk langit ciptaan Allah senantiasa mengutuk istri itu sampai pagi harinya. Ha, lagée nyan. Hana aku patéh aku, hana patéh bak bèe. Hana aku peugah beuna, lôn peugah dah. Nya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, orang yang di mana mereka ureuëng nyang hana geupeuamphon desya lé Allah Taala singoh di akhirat dalam teungku, ureuëng nyang galak mabök-mabök. Hanya adik-adik. Balok simak lé. Gelek ya. Pik bakong tarang tinggong mupingkom lam got na. Lawan-lawan gaki wati. Oh, ka pengalaman teungku hana. Ya. Ka jeuet piôh lé. Ka jeuet piôh. Ada tiga perbuatan, apabila kita melakukan perbuatan itu, teungoh tapeubuet buet nyan, maté tanyoe, maka Allah watée geucabot nyawöng, kemungkinan besar kita tak membawa iman ketika itu. Na'udzubillahi min dzalik. Pertama, nyoe nyang tateungoh peubuet buet nyoe. Teungoh tapeubuet buet nyoe, paih watée nyan tanyoe maté. Oh ya Allah. Ya Bapak tu. Paih watée nyan maté, tak membawa iman. Masalah bawa iman nyoe kon peulaén nyoe. Masalah jih dum nyoe tak bawa iman, kekal selama-lamanya di neraka sama tanyoe ngon awak kafé. Nyoe nyang hanco tanyoe. Nyang pertama, nyoe kalau maté tanyoe watée nyan talakée bék dak jeuet beujiôh aneuk tanyoe daripada buet nyoe, ibu bapak, buet nyang hina nyoe. Aneuk-aneuk, cuco-cuco tanyoe dan tanyoe geupeujiôh lé Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Pertama, nyoe lakée meu'ah agak kuto bi ulôn peugah haba. Di ketika seseorang sedang berzina, sidroe ureuëng teungoh meuzina nyan iman bak ubun-ubun iduek. Meunyoe watée nyan ditarék nyawöng lé Allah Taala, habéh, meuninggai, keumah, tak membawa iman. Nyang keudua, di keutika teungoh tacok ata gob, teungoh taceumeucu, tapuplueng kaméng gob ngon honda. Keunong tanggui lipok di kaméng mana nyan. Meutapih keunong sitang honda, beugutoh hidong, meulinggai. Hana mé iman. Tak membawa iman. Makanya meunyoe puplueng-puplueng kaméng gob beugét-gét biu. Bék sampai maté nyoe. Ai teungku peurunoe teungku kon. Lôn peuingat. Tapuplueng honda gob, nyoe adik-adik, dan apalagi sekarang, oh ya Allah ya Karim. Adik-adik lôn tuan, tanyoe ureuëng Islam deh. Ureuëng meuiman tanyoe. Tanyoe na Tuhan. Ya kan? Dak jeuet nyoe adik-adik lôn nyang jinoe bak tanyoe padit malée, tanyoe Aceh Seuramoe Meukah begal tanyoe kana, nyang hantom tadeungoe nangka nyoe jinoe kana. Ah, lakée seudeukah, jok ju. Oh, jok ju, jak ju. Nyang agam-agam jak ju lakée seudeukah, lakée sumbangan oleh. Nyan hana oh, nyan iwoe tu oh. Teugalai. Teugalai iwoe. Ni cit teungoh dua-dua empat batée woe. Ah, jak ju. Jak ju mupeuet droe. Ibu-ibu jok ju. Na 5 ribèe, 5 ribèe jok, 5 ribèe, 50 ribèe, 10 ribèe jok ju. Bak peulaén na leubeh-leubeh bloe, kui aneuk miet meunoe beutôi ju keunan. Hana sapeue na teungku kiban. Keu abu, keu abu jih beutôi na ju teubang-teubang. Siblah jih hana masalah oh. Hana teungku teubang-teubang hana lé, ka abéh peubloe lé ayah aneuk miet. Kiban teungku, culok-culok ngon jaroe keunan. Meutuoh na ju. Dia teutarek mata nyang kana. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo. Nyang ka kalon-kalon, meunyoe teukeudi trép takotak ikeue kalon ho laén, bèk trép nyan, hana nyan. Bèk sampai trép pan lagèe geupeugah lé gurèe geutanyoe Walid bunoe, jangan sampai saudara kita malu. Kadang cit memang hana peue geujok, cit hana. Hana tanyoe aneuk Aceh nyang pelit. Semuanya kita mau memberi. Man hana peue tajok. Ya. Tajok, nyang agam hana. Ya, inong cit saboh kotak. Nama pun gila dana nyan. Bèk peuleueh kotak barang gah, oh, hayeu tanyoe. Nah, ya. Ayo. Teungoh tacok ata gob. Nyan ibu bapak dan bandum abang kakak, meunyoe maté tanyoe watèe nyan, mati kemungkinan besar kita tak membawa iman. Pakon? Iman berdiri di ubun-ubun ketika itu. Yang ketiga, ketika tanyoe teungoh mabuk-mabuk. Teungoh mabuk, oh ya Allah ya Karim. Teungoh pikiran tanyoe hana timang, akal kita terganggu ketika itu. Ureueng mabuk, ah, cuba kalon. Ancu. Meunyoe ka that-that mabuk, ya, ayah hi pike adék. Ayah hi kadang-kadang nyang dong ni pike adék kan. Ayah dak misai adék deh. Dah ayah hi. Mungkin lagèe nyoe hana timang lé nyoe. Maka perbuatan iblis itulah mabuk-mabuk. Ya kan? Lagèe nyoe adék-adék lôn tuan bandum, ka jipiôh deh mabuk-mabuk. Ah, lagèe nyan piôh. Hana lôn tu'oh cara piôh lé, Teungku. Tanyong bak dokto-dokto, bak dokto-dokto lah, tanyong bak dokto-dokto. Bak ngon-ngon tanyoe nyang ka biasa teuma teupisai piôh, kiban cara piôh. Meunyoe bak lôn hana peundapat di bidang nyan, sabab tanyoe hana peungalaman di bidang nyan. Jadi bak nyang peungalaman nyan tanyong-tanyong bak ngon-ngon tanyoe kiban cara tapiôh. Piôh deh. Alkohol yang memabukkan dapat merusak pribadi kita sendiri dan juga merusak kebahagiaan kita sampai di akhirat nanti. Abang kakak ibu dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng nyang galak mabuk lam buleuen Syakban, bak 20 Syakban tak dapat ampunan daripada Allah. Nyang keulhèe, ureueng nyang hana meuteumé ampunan daripada Allah lam nisfu Sya'ban nyan soe? Aneuk nyang durhaka kepada kedua orang tuanya. Seorang anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya, belum sempat meminta ampun kepada kedua orang tuanya. Nyoe ibu bapak tuan ban bandum, bak malam nyan tak akan membawa iman dia. Makna jih peue? Tak akan diampuni dosanya oleh Allah di malam nisfu Sya'ban. Nyoe abang-abang tuan ban bandum. Dek-adek, terutama adek yang muda-muda mantong dek. Kalian yang masih kecil-kecil, yang muda-muda tanggung. Jangan kalian berbicara kasar kepada orang yang mengajarkan kalian berbicara. Mak tanyoe nyoe keuh nyang peurunoe tanyoe marit. Tak layak bagi kita seorang anak mengeluarkan kata-kata kasar kepada orang tua yang geupeutak-teh tanyoe peugah haba ketika lancar kita berbicara. Mak tanyoe, ayah tanyoe mangat tapeugah lé peue-peue. Kemudian nyang tanyoe nyang ka meukawen-kawen bang, nyoe beuingat bang. Padit ramé tanyoe lakoe nyoe nyang ka tameukawen. Tamé tanyoe nyoe bak tapeutimang inong kadang jeuet tamupake ngon mak tanyoe. Kebanyakan daripada kita kadang-kadang bak tapeutimang awak rumoh tanyoe jeuet hana peugah haba tanyoe ngon mak tanyoe. Nyoe beuingat bang, surga istri di bawah telapak kaki suami, surga suami di bawah telapak kaki ibunda tercintanya sendiri. Bék sampai tapeutimang ureuëng nyang syeuruga yub tapak gaki tanyoe, hanco syeuruga tanyoe nyang na yub tapak gaki mak tanyoe. Nyoe beuingat. Nyoe ibu-ibu lagée nyan cit kakak. Jangan kalian komporin suami kalian untuk marah kepada ibunya, durhaka kepada ibunya. Seharusnya awak nyoe beusadar. Ingat nyoe, beusadar awak nyoe. Meunyoe na lakoe tanyoe teumeureuka bak mak umpama, durhaka kepada orang tuanya, kalian yang berhak untuk melarangnya. Peue su, ha? Cit geuh nyan deh. Ha. Geuh na keuraleueb dah nyan, ha. Bisa meunyoe kilat lagée nyan. Kalian yang melarang suami kalian untuk durhaka dia kepada mamak mereka, ayah mereka. Tama, bang, bék teumeureuka bak mak. Peue urusan kah na mak kah? Nyoe ka masalah mak lôn. Pintoe syeuruga lôn tapak tanyoe. Singoh meunyoe tanyoe teumeureuka bak mak tamong nuraka. Mai lôn singoh ho kutamong. Ngon pintoe-pintoe syeuruga teumé keudeh. Ingat nyoe, pintu surga kalian di bawah telapak kaki suami. Kalau lakoe tamong nuraka awak nyoe ho. Kon cocok kamoe cit keudeh. Kalian nyang berhak. Tam lakoe tanyoe, tam lakoe tanyoe bék teumeureuka bak mak ngon ayah. Nyoe kakak teman mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya, kayan. Jadi itu, ada tiga inilah orang yang di mana mereka tak mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe Ramadan ka trok. Bulan Ramadan nyoe bulan ikhtisas yang diberikan kepada umat Nabi Muhammad. Fadilahnya tak diberikan kepada umat-umat Nabi yang lain. Ada dua yang diberikan kepada umat Nabi Muhammad. Hari Jumat, Ramadan. Hari Jumat itu pernah diminta oleh Nabi Musa. Nabi Musa pernah geulakée uroe Jumat nyan keu Nabi Musa dan keu umat Nabi Musa. Pakon? Karena Nabi Musa tahu betul, tahu betul bahwa fadilah salat Jumat dua rakaat itu luar biasa besarnya. Geuhnyoe ibu bapak ya. Nyoe pulang kaji tanyoe biuk. Di ketika Nabi Musa geujak kontrol umat, watée nyan Nabi Musa bertemu meurumpok ngon sineuk aneuk batée, bée teuratak aneuk batée, aneuk batée. Besar anak batunya, mandak rayeuk dak aneuk batée, kon mak batée. Sebab aneuk nyang hana mumak nyan keuh batée. Adak bée seumeujid nyoe tak meurumpok batée, peue takheun? Aneuk batée. Mak ai hom. Pokok jih aneuk ilée. Jadi meunan trok Nabi Musa bak sineuk aneuk batée nyan ilham daripada Allah. "Musa, na lôn tuan ya Allah, ketuk batu itu dengan tongkatmu." Gét. Geucok tungkat lé Nabi Musa, geugeutok, geupéh. Geupéh watée nyan ngon tungkat nyan. Nyoe tanyoe biasa lam batée kon meuh teubiet. Kutuk pak. Lagée nyan teuplah dua batée, teukeujot Nabi Musa kon meuh lah nyan, ureuëng tuha. Kheun Nabi Musa, "Ya wa, noe ya wa." Kheun lé ya wa nyan. "Peue buet ya wa noe?" "Berzikir." "Dah lama?" "70 tahun ya Rasulullah." Teukeujot, "Ya Allah. Ka 70 thon ya wa inoe ya wa?" "Hana ya wa teubiet-teubiet?" "Hana pintoe, kotoh kuteubiet. Malam batée bak pintoe." Ningku uroe nyoe na kukalon donya lah. "Ma hana deuk ya wa inoe?" "Deuk." "Ma meunyoe deuk peue ya wa pajoh aneuk batée?" Kon jih. Di ketika saya lapar, wahai Musa, izin Allah ketika itu saya menghisap ibu jari kayak ini. Ha, nyoe, nyoe, nang jaroe nyoe. Induk, induk kalau bahasa di Labu Haji. Induk. Inoe peue ikheun? Inong. Nang jaroe. Inong jaroe. Mak jaroe. Inong jaroe. Nama? Oh, inong. Inong jaroe. Ayo, yo, yo. Jari. Pi, konon satu riwayat dikatakan ketika dia menghisap itu, keluar madu daripada ibu jarinya ini. Madu, nyoe kon madu lebah, madu tangan. Rab, zikir lagi. Bangga Nabi Musa watée nyan. Bangga Nabi Musa. Lagée nyan bangga Nabi Musa, ibu bapak, geukheun lé Nabi Musa, "Ya, Hawa, tamong balek." Göt. Lagée nyan geutamong balek, geupéh balek batée Nabi Musa, meusaho balek. Ya Hawa nyan hana cit leupah teubiet. Dah, geutron Nabi Musa. Geujak dalam keadaan bahagia. Perintah Allah ketika itu kepada Jibril, "Jibril, na lôn tuan ya Allah, tegur Musa." "Gét ya Allah." Tron malaikat tu, ka trok Musa. Cepat. Sayeuep Nabi Musa itu 600 boh sayeuep. Sigoe kipah malaikat Jibril, kalau taseutôt ngon tapak sigoe geukipah, teumpat geutron sigoe geukipah, ya. Meunyoe tatrot, taseutôt ngon tapak, 3.000 thon. Han sé umu nyoe. Pai tanyoe jak aneuk tanyoe lé nyan. Nyoe inong tanyoe malaikat Jibril geukipah sigoe taseutôt ngon tapak. 3.000 tahun, pai tameng ngon lakoe ju lé. Ka tuha tanyoe ka lahé aneuk, tapeugah bak aneuk ka seutôt ju lom. Wasiet ma bak aneuk tanyoe, ka peugah bak cucoe lôn singoh ka seutôt ju lom. 13 keuturonan baru trok tanyoe keudeh. Ngon cucoe tanyoe trok keudeh. Nah, nyan. Kuat malaikat Jibril, cepat. Na laén, han. Meunyoe pariuk, oh, nyek, nyek, nyek. Sampai. Walau secepat itu, sekuat itu malaikat Jibril, kakak, ngon Ainal Mardiyah Jibril pernah jatuh. Teungoh geupoh-poh Jibril di bawah Sidratil Muntaha. Lagée tu badée. Ainal Mardiyah geukalon. Tersenyum Ainal Mardiyah. Nampak gigi Ainal Mardiyah. Ditubit cahaya gigoe Ainal Mardiyah keunong bak muka malaikat Jibril. Silau, terjatuh malaikat. Jatuh. Sujud malaikat Jibril kepada Allah. Geupikir lé Jibril watée nyan cahaya Allah. Ampun ya Allah, ampun ya Allah, ampun ya Allah. Geusyukée lé Ainal Mardiyah geumat. Jibril. Kon Tuhan Jibril lôn. Kah ya? Tujuh. Gob-gob. Ainal Mardiyah. Ainal Mardiyah itu ratu bidadari, kakak. Ratu bidadari yang apabila dia tersenyum ke dunia ini yang lagée nyoe gelap gulita, bisa terang dengan sebab cahaya giginya. Nyoe awak nyoe singoh keu nyang pengganti menjadi ratu bidadari di akhirat. Mudah-mudahan yang hadir malam nyoe, nyoe keu nyoe jeuet keu ratu bidadari. Amin. Pi lakée meu'ah jih, kakak. Kon model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari. Lakée meu'ah. Nyoe lakée meu'ah. Maksud lagée nyoe awak nyoe cit. Dia putus asa awak nyoe. Tapi, kon lagée nyoe beuntuk awak nyoe singoh. Lagak lom awak nyoe. Umu awak nyoe 17 thon. Na riwayat laén peugah 21 thon. Muka awak nyoe kon lagée nyoe. Meunyoe model-model nyoe jeuet keu ratu bidadari, bungu goe kalon ladôm ureueng. Bungu goe. Tak cantik kalian. Bukan lagak awak nyoe. Hai kan? Kalau awak nyoe lagak, ini jih imbang-imbang mantong jih. Kalau awak nyoe lagak, hana peureulée awak nyoe keu beudak. Nyan jaweueb. Bukankah kalian tak pede berjalan begitu saja di luar nyoe? Sehingga awak nyoe pakai beudak. Awak nyoe teupeue hana lagak awak nyoe. Makanya awak nyoe pakai beudak, nyan na, mana na? Nyoe ureueng lagak keu beudak, beudak hana lagak, nyoe keu jih beudak lagak, lagak jih jih. Pakai kon lagée awak nyoe. Nyoe kon lôn peugah meunoe mantong. Bidadari nyan kakak, bidadari nyan. Gini. Nyang makai kupeugah kon lagée awak nyan nyang keu nyan. Watée geujép lagée nyoe deuh rot rukung ngon tron ie deuh keunoe nyoe. Nyoe. Wak nyoe jijok jép ie deuh. Enggeue lôn peugah. Kalang deuh nan. Kita peugah salah. Han tapeugah payah tapeutrang. Bidadari kalau dia tersenyum, tersenyum. Nyoe malam lagèe nyoe, nyoe terang bagaimana siang, ka nyoe jokim. Cot uroe timang teungoh crit mata uroe takim. Gelap masa depan ni lagèe gob. Aku peugah hana sama. Coba, coba. Bidadari kalau geujeungeuk keunoe u donya dia ludah, dia meludah. Terkena ludahnya dengan bumi ini, maka bumoe nyoe akan menjadi bau mistik, bau misik. Wangi lagèe bai kasturi. Hanya jaweueb geuludah. Mati sidom. Gitu ya. Maka kalian nanti yang jadi ratu bidadari, oh ya Allah ya Karim. Awak nyoe nyang jadi ratu bidadari singoh. Bila kalian hati-hati di dunia, insya Allah kalianlah yang menjadi ratunya. Mangat awak jalan syurga singoh kakak. Saboh teumpat na tujoh droe deundayang. Kamoe tamong syeuruga, Teungku, kalau lakoe kamoe na tamong syeuruga, kiban, Teungku? Kalian tunggu kami di sana nanti. Makajih nyoe, Bang, beungingat nyoe, Bang. Bèk keuteulat tateubiet idéh singoh. Untuk hék dak inong tanyoe geupreh. Seumayang tanyoe. Jak majelis taklim tanyoe. Bèk singoh preh-preh meurubèe-rubèe thon mat tateubiet. Seumayang tanyoe. Bak nyoe, kalau inong tamong syeuruga hana ngon idéh singoh. Tapi kalau inong tamong nuraka, agam tamong syeuruga kiban, Teungku? Tanyoe na geulantoe awak singoh bidadari. Nyan teuma leubeh tanyoe. Awak nyan geudong keu bak pintoe pat, keubang lôn kadang ba, keubang lôn kadang keunan. Lagèe nyan tengok. Tapi kalian mangat, buet awak nyoe, dah, buet mangat. Bidadari, na tujoh i tinggai lakèe. Na payah cok, ha? Na payah cong bak mon, udép tanyoe, ha? Tinggai peugah, "Ri, kakak haus." I peue lôn cok kak, i susu, i madu, peue i putéh. Lam ujong i putéh kujép, i putéh nyoe kacok. Ka biasa lôn jép i putéh. I putéh cok. Nak su manoe tanyoe. Oh, manoe idéh peue? Na mandi susu, na mandi madu. Oh, ya Allah, ya Karim. Na ureueng di lam ujong manoe susu. Ureueng paleng kaya di gampông tanyoe, na item manoe ngon susu. Hana buet laén manoe ngon susu. Nyang model-model tanyoe, Bang, jangan tamanoe ngon susu, nyang lileh bak pluek tatarek balek. Lagèe nyan tanyoe. Si berarti bèk tamanoe ngon susu. Nyan duek aluh ayak tanyoe. Cuma taboh susu lakoe nyoe, kupi susu. Serak. Tak tapeugah. Ya kan? Tacawo ju, nyoe lileh ju. Sidom ikalon. Keuleuma ai bak aneuk sidom kah hantom ka jieb, mak. Mak si umu udép, mak, Lego baru mak jieb. Udép hati tanyoe, mami. Mak, nyang putéh dua goe, nyang coklat tiga mak jieb. Nyang putéh mami jieb. Enteuk ka ijak, jadi taék tanyoe keunan ka jieb kah idéh. Jieb tanyoe cawo. Sidom keunan keu mata. Habéh tacawo, di sakada lileh. Ha, ha. Habéh. Keu lé aneuk sidom hana lé, mak, ka icilét, mak. Nyan duek aluh ayak nyan. Tanyoe sigoe lagèe nyan, mak. Peusalah idat buh na miu keu aneuk miet na. Itanyoe bèk susu batuk taut. Beu-beu até nyan. Mata tanyoe pun beu-beu. Dah ya? Itu. Jadi kan, sampailah bidadari ketika itu. Apa bidadari malaikat Jibril bak Nabi Musa? "Musa, na lôn tuan Jibril. Allah titip salam kepadamu ya Rasulullah." "Ya Jibril, alhamdulillah Jibril." Geukheun lé Allah Taala, "Musa, kau jangan terlalu bangga, Musa." "Kiban han bangga lôn Jibril. Sekian puluh tahun lôn mencanangkan agama Allah, ternyata masih ada hamba Allah, umat lôn nyang tem ibadah kepada Allah selama 70 tahun. Bangga lôn, rayeuk that pahala geujok lé Allah keu hamba, keu umat lôn nyan." Kheun lé Allah Taala, kheun lé Nabi, lé malaikat Jibril, "Musa, 70 tahun umatmu beribadah belum seberapa dibandingkan dengan satu umat yang beribadah di akhir zaman, yaitu umat Muhammad. Mereka mau salat Jumat dua rakaat, pahala mereka lebih besar dibandingkan dengan pahala umatmu yang 70 tahun telah beribadah dan berzikir kepada Allah itu." Seungab Nabi Musa. Sampai Nabi Musa geulakée bak Allah Taala, "Ya Allah, ka ujeuen." Ha. Ka ujeuen. Agak itu peugah tu. Mana ada peugah tak bèk bagi. Awaknyan meunyoe hana teumpat lé, woe ju. Ya, itu. Kan nasib tanyoe. Ayo. Ya Allah, berikan Jumat itu kepadaku dan untuk umatku, ya Allah. Anjeuk Jibril, anjeuk Musa, nyang khusus untuk umat Muhammad. Kalau tidak, ya Allah, berikan izin kepada saya untuk menjadi umat Nabi Muhammad. Lheueh keu Nabi lakée idin jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe bang nyang ka jeuet keu umat, tiep uroe talakée teubiet. Jumaat han tatem jak. Betapa banyak kita inoe seumayang Jumaat tanyoe duek bak warong inan, tôb keudè biôh ondong, nyang bak keudè han tajak. Oh ya Allah ya Karim. Na nyang mantong lam blang, na nyang mantong lam lampôh tanyoe. Igob khutubah inan lam lampôh, tarek keu rukok, bui jeungeue keu dalam tamah. Na salah ikheun ngoh dek bui. Cut ngoh, cut ngoh, apa dek mak? Bak watée nyan, Allah nampakkan itu terjadi pada diri saya. Beberapa tahun yang telah lewat, geupeumeurumpok lôn lé Allah Taala deungon bulée lagée nyoe. Saboh moto. Ilôn bahasa Inggris nyang carông, no, yes. Waneuk sagai. Man kiban tapeuno, kalau han tateupeue peue nyang ipeugah. Kukoh takukah, yes, jih tanyoe. Dakwah watée nyan di Patik, lôn woe teungoh malam watée nyan, lôn tukang mé moto watée nyan. Jadi ngon duek di sampéng, sampai keu Teunom Aceh Jaya, lôn kalon ureuëng ka ramé-ramé binéh jalan, akhé lôn parkir moto, tanyoe pi teuak-ak bak u, bi u. Pi parkir moto, gohlom lôn tron bak moto, ijeungeuk ju bulée rot kaca. Lôn mat tasiur moto. Imarit ju bulée peugah haba ju, mai lôn pat kuteupeue. Ngon nyang na bak binéh pintoe diatrek ju likot. Mako ateueh lôn ju ipeugah. Nyau, nyau, nyau. Ilôn lagée nyan kukalon kumat sebenarnya. Ka treb jipeugah haba watée nyan. Barô ikheun lé bulée nyan, barô ikheun lé bulée nyan peue? Siri kalang. Ai siri kalang muphom lôn. Lam até lôn, oh nyoe keuneuk jak u siri kalang sang dabeuh nyoe. Lôn kheun nibak bulée, no siri kalang lé, no siri kalang. Nyan nyang jeuet lôn. Meulaboh, meulaboh, meulaboh lôn kheun. Keuneuk kheun bak jih jeuet ot meulaboh, kiban bahasa Inggris. Meulaboh lé, meulaboh, meulaboh, meulaboh. Ha, lôn kheun. Itamong ju. Lé. Ayah ih, mak ih, aneuk. Lé. Ilôn nyang teuingat lôn watée nyan nyang keu bak aneuk nyan. Sekitaran umur usia ketika itu usia 2 sampai 3 tahun lah. Aneuk bulée. Poh 3 malam mantong dimé bak binéh jalan belum tentu arah yang akan dituju. Maka beutôi lagée kheun lé ureuëng tuha-tuha tanyoe bang adék. Meunyoe takalon aneuk gob tanyoe nyang ka na aneuk, oh teuingat tanyoe keu aneuk tanyoe. Tapi meunyoe takalon inong gob, kadang-kadang tuwoe tanyoe keu inong tanyoe. Apalagi inong tanyoe lagée nini pelet, ah. Beurangkat tuwoe tanyoe. Ni deungoe malée inong lôn tu. Nah, ya. Lôn mé moto. Ipeugah haba ju i likot. Ipeuyakin, apa yakin han tateupeue, kiban tapeuyakin. Lagée nyan. Aku teupeue. Akhé ipeugah lé ngon watée nyan bak binéh. Nyoe kejadian nyata deh. Kejadian nyata, bukan fiksi. Kon hayalan, nyata. Kheun lé ngon di sampéng watée nyan, "Ku, nyang bulée bandua i likot. Tanyoe bandua i keue. Meunyoe iceukik tanyoe dari likot kiban." Ijitôk keunan teuingat lé. Meunyoe iceukik tanyoe dari likot kiban. Peugah bak jih meunoe, meunyoe iceukik tanyoe tapok rumoh gob. Han rumoh moto gob tapok, han maté jih, maté tanyoe, meunyoe han maté mandum. Mangat bagah selesai. Akhirnya ibu bapak tuan-tuan bandum sampai ke Meulaboh, meuhana teudoh peuduek. Ijih lam moto. Tapeuduek bak masjid kapéng. Meulaén ho tamé, tapuwoe u rumoh bulée, gob ipuwoe u rumoh ulama, tanyoe bulée. Maka hanco dah. Lôn tanyong bak bulée, watée nyan bak bulée. Hana kuteupeue tanyong lé keunoe. Lé, lé, hotel, lé, hotel, hotel. Lôn peugah. Ikheun lé bulée. Hotel nyoe nyang ka gura buet. Ho tamé. Akhirnya bak watée nyan ibu ipeugah keu terminal. terminal. Lôn teupeue terminal. Ya, intat terminal bak terminal. Di halte terminal nyan adék. Mungkin kadang sebahagian nyang lôn meurumpok malam nyan bang na di gampông nyoe. Ada beberapa orang tua sekitar enam sampai tujuh orang separuh baya ketika itu dengan ransel besar, woe keureuja untuk woe u gampông hana lé moto. Terpaksa tidur di halte terminal. Watée lôn tron meurumpok ngon awaknyan, tuwoe lôn keu bulek lôn kalon awaknyan, teuingat lôn keu ureuëng chik lôn tuan. Lagée nyoe keu ureuëng chik tanyoe dek geumita raseuki untuk tanyoe adék. Kalian yang ada-ada di dayah, yakinlah kalian belajar. Kon mangat ureuëng chik tanyoe mita raseuki di gampông. Han geupeuduli keunong sipak bak gob, han geupeuduli keunong teunak bak gob, han geupeuduli keunong ipeuwie dipeuuneun lé gob, han dipeuduli yue kuet ék lé gob. Nyang beulanja beuna supaya kalian bisa menjadi orang di masa yang akan datang. Maka jadi anak pengkhianatlah kita apabila ketika di pesantren kita lalai dengan perbuatan kita sendiri, tak mau mengulang dan hantem taék beuet. Khianat tanyoe keu ureuëng chik tanyoe. Adi lôn jak lam kawan awaknyan lôn kheun bang, di antara kalian ini, di antara awak nyoe soe nyang jeuet bahasa Inggris? Beudôh nyang paleng tuha lam kawan. Ka tuha gobnyan. Gobnyan nyang paleng tuha lam kawan. Pakon Teungku? Na bulek lam moto bang. Aneuk kuteupeu keu na. Yue teubiet ju Teungku. Jeuet lôn peugah haba. Teubiet ju bulek peugah haba ju. Nyambung ju, nyambung ju. Aléh nyoe lôn hana muphom, aléh awaknyan nyambung. Nyambung-nyambung ju, nyambung-nyambung ju, lheueh nyambung-nyambung bunoe. Trok awak terminal. Teungku ho keumuwoe, peugah, lôn keumuwoe u Labu Haji bang, hana mungkin nyoe lôn puwoe kiban. Ndak apa-apa. Kama kana. Ah, peuéh keu lé bulek. Inoe keuh lam moto terasa penyesalan itu di batin lôn tuan. Nyoe dub di gampông tanyoe teupaak-paak tanyoe. Meunyoe trok u gampông jih kiban keu untông tanyoe. Meunyoe tanyoe trok u gampông jih hanjeuet bahasa jih meubiô. Seulamat kah? Bu hana teujeuet lakée, hana tuoh lakée, i hana tuoh lakée. Meunan. Jadi makanya adik-adik lôn tuan, kalau kalian masih sekarang belajar di bangku SMA, SMA, SMP, na belajar bahasa Inggris, yakinlah setidaknya untuk dialek biôk nyan beuna, beujeuet. Yang kedua bahasa Indonesia, mesti lancar kalian. Beujeuet. Makanya adik-adik yang di rumah sikula, biasakan berbicara dengan teman-teman kalian pakai bahasa Indonesia supaya terbiasa lidah kalian nanti. Bék enteuk jika padub gampông bahasa Indonesia hana muphom. Mupate-pate. Pate tun estepora, apa nanya, estepora enteuk. Masalah tu. Ni kenapa kayak gini dibikin, Pak? Itulah, Pak, sudah saya bilang bukan kayak gitu, kayak gitu juga di wot-wotnya tu, men. Bukan bahasa Indonesia, hancur tau. Pandai lah, ya. Apis, apis. Makanya adik-adik lôn, galak biasakan kalian pakai bahasa Indonesia. Cuma meunyoe ngon mak di rumah, bék pakai bahasa Indonesia. Nangis dia nanti. Bék jak bak dapu, "Mama, masak apa hari ini, Ma?" Nyawa ati keunong nyoe. Jadi, beutatu'oh-tu'oh ji. Alah ya. Mati-mati kalian juga butuh. Mati-mati. Itanyoe jikeu kepala dusun peureulée mati-mati, tanyoe jikeu teungku peureulée mati-mati. Meunyoe tanyoe teungku hana jeuet mati-mati, kiban cara tabagi jakeuet? Peue tasukat mandum jakeuet? Tapeusama ngon jakeuet fitrah. Nyoe na bang tanyoe jak bak tanyoe, "Dek, bang na jakeuet keudè, Dek. Nyang bang peugumpôi jinoe, laba dengan modal teumeupéng 200 juta. Nyang padit jakeuet bang peuteubiet, Dek?" Peue meumadat teuôt 2,5%, bang. Nyang keu 200 juta, nyan 2,5% jipadit, pokok jih 2,5%. Kadang keu 2,5% nyang padit. Ilôn hana kududik, bang, pokok 2,5%. Meunyoe lagée nyoe kiban cara? Maka butuh kita mati-mati. Seperempat daripada sepersepuluh daripada 100. Meunyoe 200 juta, 200 juta seperempat daripada sepersepuluh daripada 100, yaitu daripada 200 juta itu berapa? Jadi, 200 juta bagi 10, berapa? 20. Ya kan? 20 bagi empat, berapa? Limong. Meunyoe na 200 juta, tinggai peugah 5 juta peuteubiet, peue 2,5 lam. Maka selesai. Nyoe na péng 250 juta, 200 juta, padit jakeuet bang, 5 juta bang, nama itu. Mudah ini. Maka ibu tu kena mati-mati. Maka oleh karena pada malam nyoe ibu bapak biuk ya, nyoe bang, abang, kepala RRI minta maaf bang, mungkin bahasa Indonesia nyoe agak-agak jagan-jagon biuk yang, ayo maklum-maklum lah ya. Monok santri belah ni cit agak kurang bahasa Indonesia. Mungkin kalau di Luk inoe hampir rata-rata bahasa Indonesia. Dah lah ya. Kembali kita ke persoalan dasar tadi. Ada beberapa golongan manusia yang tak mendapat ampunan daripada Allah di malam nisfu Sya'ban. Pertama, orang yang memutuskan silaturahmi, qati'ur rahim. Orang yang memutuskan tali silaturahmi. Bang ngon adék hana dimeugot, tetangga ngon tetangga dimeupaké. Kemudian ngon hana peugah-peugah haba. Nyoe bang, walau kita meminta ampun kepada Allah sebelum kita meminta maaf kepada mereka, dan taubat daripada keperbuatan kita ini, maka Allah tak akan mengampuni dosa dan kesalahan kita. Makanya abang-abang dudoe bandum, kakak-kakak, beberapa hari yang telah lewat, kita telah selesai melaksanakan pesta demokrasi. Ka lheueh memilih DPR, DPRK, DPRA, DPRI, DPD, presiden. Ka lheueh tapilih, ya kan? Ayo, nyan nyoe. Pemilihan tanyoe ka lheueh. Namun, walaupun pesta demokrasi sudah selesai, perlu kita ingat, kakak, beuingat, ibu, tanggung jawab kita di hadapan Allah belum selesai. Nah, siapkan diri kalian, siapkan mental kalian untuk mempertanggungjawabkan nanti di hadapan Allah ateueh péng-péng caleg nyang ka awak nyoe cok. Ingat kalian, malaikat menanti kalian. Ya. Berapa banyak saudara-saudara kita yang kalian khianati? Péng jak cok awak nyoe cok. Iya hana teutoe. Péng cok hana teutoe. Nyoe lakée meu'ah bang. Nyoe lakée meu'ah bang malam nyoe. Kalau ibu-ibu nyoe, kebanyakan ibu-ibu nyoe item jujur dibandingkan kita laki-laki. Kalau ibu-ibu nyoe jok péng mai macik, nyoe macik, trok bak lôn macik, boh nyoe pat péng 200 macik. Gé. Nyan biet-biet itu. Tanyoe agama. Burék akai nyoe. Awas meja. Bang, bang, tok lôn tengok nyoe pat péng 200. Jih. Burék jih lé. Trok nyang laén, ho bang, hana saho lom. Bak lôn tengok bang, hana masalah. Jok nyoe, jok nyoe, jok nyoe, sawét nyoe, sawét nyoe. Akhé rumoh sidroe hana teutoe. Betapa banyak caleg-caleg nyoe mumang karena buet tanyoe, bang. Kita beranggapan pemimpin kita yang jelek tanpa kita sadari kita yang dipimpin lebih jelek daripada mereka. Kadang-kadang nah. Ulôn daripada itu dia turun terus. Ya, dah. Ya, ya. Ya, ya, ya. Cuba perhatikan. Dibom péng di gampông nyoe lé caleg untuk 100 suara, 300 per orang, 30 juta. Cit juta cok bom. Pokoknya gampông nyoe suara 100. Yang lain tak dapat lain. Oke, bagi. Hari penghitungan suara. Oh, kiblah ni ya na. 89 kemana? Nyoe watée-watée lagée nyoe nyang pikiran tu, tim sukses. Caleg beranggapan tim sukses hana bagi péng. Padahai tim sukses ka abéh bagi. Meunyoe ka abéh, kadang si awak lain bagi. Tim sukses mumpok ngon caleg malée. Caleg nyoe pakai dalam keadaan lagée nyoe hana timang. Betapa banyak saudara-saudara tanyoe yang mumang bang karena tanyoe. Jangan menuntut kebaikan daripada orang lain, bang, sementara kita tak bisa berbuat baik. Ingat ya? Ya. Nyoe nama-nama Bapak Ibu teman baru. Malaikat sedang menanti kalian pulang ke sana. Ditanyong oleh malaikat nyoe. Pas lagi nanti. Ingat ya? Apa, Dek? Yang betul. Tanggal 13, sehari sebelum pemilihan, peunoh serba 35. Awak nyoe tamong keunan bloe jilbab, bloe bajée, bloe eungkot ngon péng nyan. Tak tertutup kemungkinan barangkali malam nyoe na jilbab caleg bak awak nyoe. Kadang. Kadang. Beutôi meuri nyoe nyang keunong iwoe. Nyang woe-woe nyang keunong ah. Inoe hana lôn tang awak nyoe woe, malam nyoe silakan. Maka awak nyoe woe, malam nyoe woe. Iya. Dah ya. Jadi Teungku, supaya kami tak mempertanggungjawabkan ini semua di hadapan Allah, bagaimana Teungku? Ha, ilôn peutanggung jaweueb teungoh di akhirat kiban Teungku? Na cara bak lôn saboh kakak ibu. Kiban? Ulang balik péng saleb. Ulang balik. Ka habéh Teungku. Soe yue peuhabéh? Ulang balik. Hana péng kiban Teungku, lakée bak ayah nyan. Memang lôn dah beutôi. Cuba. Mau pulang dari sini. Ikan lecoh kita, ui. Ini 2,5 juta lôn jawab. Bukan iya menjawab. Iya, pulang. Nah, ya. Maknanya gini, kakak ibu. Kalau tanyoe umpama jih kan berbuat maksiat nyang kon di bidang makanan, nyoe mungkin tak terlalu berat pengaruhnya kepada batin. Di ketika uang haram yang kita makan, makanan yang syubhat yang kita masukkan ke dalam perut kita, yang nantinya diolah menjadi darah, darah masuk ke hati, semakin banyak darah itu, hati mengandung darah yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, makin besar kemungkinan bagi kita untuk malas beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka kheun Nabi tanyoe, "Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih." Setiap daging yang tumbuh daripada barang yang haram, neraka lebih layak mereka tempati di akhirat nanti. Makanya kakak lôn bandum, sadarlah kakak abang. Mungkin dari pemilihan pemimpin, bang, dari 5 tahun yang telah lewat, 10 tahun yang telah lewat, dalam thon nyoe nyang hanco that tanyoe masyarakat, nah. That brat tanyoe. Betapa banyak syedara-syedara tanyoe nyang mumang jinoe, bileueng-bileueng ka teuk di rumoh. Na bukti lewat, na. Uang habis. Di ketika uang telah habis, jabatan tak mereka temukan. Oh ya Allah, ya Karim. Makanya abang-abang lôn nyang caleg-caleg nyang tak terpilih, bang. Nyoe, bang, beuyakin kawan nyoe, bang, ya. Jangan kalian ambil hati, jangan kalian ambil pusing. Péng nyang ka habéh nyang awak nyoe jok, awak nyoe bagi-bagi keu masyarakat nyan, dak hana awak nyoe ék caleg, dak watée nyan péng tetap akan habéh. Péng tetap akan habéh. Ke mana? Mana kita tahu dengan kehendak Allah Subhanahu wa Taala. Nyang péng nyan pasti akan habéh. Sama lagée posisi bang jinoe. Nyang keu, oleh karena demikian, terimalah segala takdir yang telah Allah tentukan untukmu. Mungkin dalam thon nyoe gata hana meunang, bang. Ék thon ukeue nyang teungoh 5 thon ukeue. 5 thon ukeue hana meunang ku, 5 thon ukeue nyang ka, ék lom. Hana cit ék lom. Hana cit ék lom. Meunyoe hana meunang-meunang Teungku, ék duit lé. Sampai pajan lôn ék Teungku, sampai jak bak tanoh. Nyang hana lôn taék lé, gogoe. Meunan lé. Gohlom bagi lôn untuk memimpin rakyat. Belum bagi saya untuk menjadi, apa namanya, belum bagi saya untuk menjadi wakil rakyat di DPRK, DPRA dan lain sebagainya. Beuteurimong saja dengan takdir Allah Subhanahu, ketentuan yang ka ditentukan oleh Allah untuk tanyoe. Lagée nyan lé jih, bang. Sebab 4 buleuen 10 hari kita berada dalam kandungan ibunda tercinta kita yang mulia, sudah digaris oleh Allah Taala. Pangkat termasuk rezeki. Rezeki kita sudah digaris oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tanggal pulan, uroe pulan, singoh ka ék caleg, ka boh péng nyoe du, kemudian ka hana meunang. Nyoe ka na di dalam azali Allah. Ka geugaréh takdir tanyoe di ketika usia 4 bulan 10 hari, ketika kita di dalam kandungan ibunda tercinta kita yang mulia. Maka oleh karena demikian, sabar atas takdir Allah itu lebih baik daripada menyesali perbuatan yang salah pernah kita lakukan dan teringat-ingat kesalahan gob laén di ateueh tanyoe. Terima mantong takdir Allah Taala. Bukankah ini yang geupeurunoe lé nek-nek tanyoe dilée bak tanyoe? Tasawuf yang paling tinggi itu sudah pernah diajarkan oleh nenek-nenek kita sebagai orang Aceh untuk anak keturunannya. Dan tasawuf yang paling tinggi, ibu bapak, merasa reda dengan ketentuan Allah sampai sekarang. Mantong jinoe ata nyan tapakai dalam kehidupan tanyoe uroe-uroe. Cit dalam, ibu bapak. Tanyoe aneuk ureueng Aceh nyoe kakak ibu, na tom ugoe? Na ugoe nyoe Aceh? Untông tadi. Kaméng peuet neuk, icok lé gob lhèe neuk, untông itinggai sineuk. Lhèe neuk gata. Untông itinggai sineuk. Siapa yang mengajarkan kata untung? Nek-nek tanyoe dilée sampai sekarang itu malakah melekat di lidah kita sebagai anak keturunannya. Apa makna untung? Reda dengan ketentuan Allah. Langsung ikeubah muphom. Muphom Honda, hancô Honda. Untông hana patah jam. Patah, untông hana maté. Maté, untông maté nyang kan. Meunyoe udép hana keu manusia ni. Hancô tiga. Untông. Nyang tanyoe hana geujok lakoe dari muda trok tuha. Untông jih. Ilôn untông hana lakoe, nyang pih jih bali meukawen, hancô muka lakoe-lakoe. Nyang hancô muka untông jih. Ilôn dak hancô-hancô muka, untông na lakoe. Siapa yang ajarkan kita? Nyoe keuh nyoe reda dengan ketentuan Allah. Maka dengan demikian, abang-abang lôn, kakak-kakak lôn tuan malam nyoe, yang kalian tak terpilih untuk menjadi calon legislatif, untuk menjadi orang legislatif, ayo ibu bapak tuan bandum leh, oh, nyan na leh lam buku tu. Oh, iya, dah pilih. Untuk menjadi dewan, maka sabarlah, persiapkan diri kalian dan mental kalian untuk naik di masa yang akan datang. Tapi ingat, kalau bisa, bang ukeue, jangan kalian mencari pangkat dan jabatan dengan sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Betul. Karena pangkat yang kalian sandang sekarang akan kalian pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala nantinya di akhirat. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Setiap kamu pemimpin, kamu akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah atas apa yang pernah kamu pimpin di dunia ini. Abang, bapak, ibu, dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dah, ya? Jadi, nyoe na kadang-kadang abang-abang lôn nyang mupaki-paki, tapi-tapi tanyoe kadang hana meunang nyang ka peuék, hanyoe jinoe pakat lakée meu'ah balek. Minta maaf, minta maaf. Kon salah lôn Teungku, cit salah gobnyan Teungku. Ndak apa-apa. Walaupun beliau yang salah, kita yang meminta maaf kepada beliau. Hana masalah nyan. Sebab ada tiga poin yang disampaikan oleh Rasulullah yang apabila amalan ini mau kita lakukan, insya Allah amal tanyoe nyoe ibu bapak leubeh geubalah lé Allah Taala. Kalau amal laén pahalanya 100, ini 1000. Kalau amal laén 1000, ini 100.000 pahalanya. Pertama, sil man qata'ak. Sambunglah tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu. Kon tanyoe han meusyedara ngon beliau nyan. Memang gobnyan han meusyedara ngon tanyoe. Kon tanyoe umpama jih mita paki ngon gobnyan, cit gobnyan mita paki ngon tanyoe. Tanyoe nyang jak lakée meu'ah. Salah gobnyan, tanyoe nyang jak lakée meu'ah bak gobnyan. Nyoe ibu bapak, pahala kita meminta maaf kepada dia, kalau amal lain 100, dia 1000 diberikan pahala oleh Allah. Pakon? Karena hal ini mudah kita ucapkan, tapi sulit kita aplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari. Maka ya abang-abang dan bandum, meunyoe na makcik tanyoe salah ngon tanyoe, na po tanyoe kadang mak po tanyoe salah ngon tanyoe, kadang na eunteuk, ai, siapa-siapa aja lah. Ya, yawa-yawa tanyoe kadang teuk, ayo lakée meu'ah. Assalamualaikum yawa. Waalaikumsalam. Yawa peumeu'ah desya lôn yawa. Walaupun yawa tanyoe nyang han meusyedara ngon tanyoe. Sebab kon na biasa abang nyoe. Abang ngon adék nyoe biasa mupaki meunoe. Biasa jih bak harta warisan ya. Biasanya itu. Peugah lé abang bak adék, "Meunyoe lagée nyoe cara awak kah kalon lôn sibagai abang awak nyoe, han lôn meuadék lé, han kumeuadék lé bak awak kah donya akhirat. Awak kah bék mubang lé bak lôn donya akhirat." Nyan putôh-putôh ju. Putôh taloe persaudaraan tanyoe. Inoe keuh fungsi tanyoe adék bukon ulée rio. Kiban cara tajaweueb watée nyan? Meunyoe kheun lé abang tanyoe, "Hana kumeuadék lé bak kah donya akhirat." Tinggai deungon adék teuôt, "Hana bang meuadék, han keuh bang, nyang bang teutap bang lôn donya akhirat." "Bék kamu bang lé bak lôn." "Han bang bi, han keuh, nyang bang teutap bang lôn donya akhirat." "Hana cit lé kamu bang bak lôn." "Hana masalah bang, nyang bang teutap bang lôn donya akhirat." Nyan taulang nyoe. Meunyoe tatem ulang nyang meulimong blah goe, hana jadeh putôh lé syedara tanyoe. Hana jadeh. Geutanyoe kadang-kadang kon lagée nyan. Han kumeuadék lé bak kah donya akhirat. Sidroe han bang meuadék bak lôn bang, 1000 kali saya tak akan memanggil kamu sebagai abang. Apa tu, Jan? Memang tanyoe, inoe kadang-kadang menjadi putus tali persaudaraan. Yang kedua, amal nyang geubôh leubeh pahala lé Allah Taala tu, wa'ti man haramak, berikan orang yang pelit kepadamu. Kon na keubahagiaan tanyoe kakak ibu ngon-ngon tanyoe nyang kriet. Kriet. Nyang basa tanyoe inoe, nyang basa kamoe dek kriet. Pelit. Tahu kan pelit? Pelit, pelit, pelit. Tahu kan? Pelit. Peulin. Aloh. Keuneuk ngon-ngon tanyoe dek nyang bukok mé tibak-bak, eh. Meu'en bukok sabok ngon tang. Udeb toh sabe hantom heueng meusigoe. Nama dem dah bukok sabok bungkôh kubah i rumoh siteungoh mé siteungoh keuneuk. Nyoe model nyoe meurumpok tanyoe ngon-ngon kiban tunggu. Apabila dia putus rokok, berikan rokok kita. Nah, rokok tidak dah. Habéh nyan, ipeukeu tanyoe na. Pasang. Bèk teumpat lagèe. Bak ujong deungon peugah, "Kah toh habéh, hantom sigoe." Nyan. Jangan pelit. Jangan kita balas pelit seseorang dengan pelitnya kita. Iban si sanari, meunyoe jih trép bak tanyoe, artinya bèk trép bak tanyoe. Insya Allah pahala itu lebih diberikan oleh Allah kepada kita. Abang kakak ibu bapak bandum yang dimuliakan oleh Allah. Dalam amal yang lebih daripada bagi geutanyoe geujok pahala lé Allah Taala. Nyoe meunyoe bulan suci Ramadan nyoe. Nyoe amalan nyoe tuntut nyoe meunyoe bulan suci Ramadan. Yang ketiga, wa'fu an man zalamak. Maafkan orang yang pernah menzalimimu. Nyoe, tanyoe bang para caleg-caleg nyang ka tajok péng hana ipiléh, tanyoe kok ka izalim, tanyoe kok meu'ah ju. Jak tambong tanyoe gampông keunoe jak u kantor desa, lagèe nyan cara cok até masyarakat, maka tapeurunoe trok keunan. Nyoe kok hana lé pemilihan tanyoe ka talo. Tajak keunoe meurumpok kicik, pakat meurumpok, pakat meurumpok tanyoe-tanyoe inoe. Peugah inan bak gampông, péng nyang ka lôn jok keu awak nyoe, gobnyan ka lôn peuidin donya akhirat, walaupun sebahagian daripada kalian tak memilih lôn tuan, ka lôn peuidin donya akhirat. Jeuet keu seudeukah bagi awak nyoe dan kamoe nyang pajoh han jeuet keu hareuem. Di lagèe nyan jih. Kemudian nyoe kan, nyoe keuneuk-keuneuk uroe raya haji singoh mé keubeue saboh tinggi nyoe di gampông. Nyan tado-tado. Nyang meunang hai tiep bumoe nyan. Nyang 5 thôn ukeue teungoh jok. Hana payah bom. Tanyoe iboh lé awak. Nyoe nyang ka tado, kadang-kadang kalon lé keunan. Hana lé péng ku, ka abéh péng ku, kiban ku, mutang lé. Kalau nyoe tamutang ban cukup manfaat na seudeukah nyoe. Walaupun tamutang. Maka iya kan, untuk mengambil hati masyarakat itu, ya sebenarnya bukan dengan uang, bukan dengan pangkat dan jabatan, dengan akhlak, akhlakul karimah nyang na bak tanyoe. Ngon nyan, cara tapeugah haba ngon masyarakat. Kemudian bagaimana cara kita menghadapi masyarakat. Nyoe teungoh-teungoh lagèe nyoe, nyoe kesempatan, Bang. Kesempatan. Nyoe peugah-peugah bak gob, tapi tanyoe dong. Pakat di tiga gob buka bersama, tanyoe nyang tanggung, pada tanyoe caleg lalu. Oh ya Allah, ya Tuhan Karim. Ya Tuhan Karim. Tanyoe lé gob thôn ukeue na, na 5 thôn ukeue na macam na, bang, jinoe hana tengok hom. Manyoe kon teumé caleg, bukannya baju je ramai-ramai tanyoe inoe. Iya, maafkan orang yang pernah menzalimimu, pahalanya lebih di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Nyan dua kakak, ibu-ibu, ban bandum. Orang lain aku marah tunggu, tak jai jok bu. Tak jai jok. Inoe meukeukeu bu. Hai, aku marah tunggu. Nyan hana, nyan aku marah, hana, kita sama-sama aja. Nyang pih hai ngon jih. Mangat meudesya di akhirat teungoh teungku keu jih buet dan ni awak nyoe. Nah, ya. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, itu dah. Yang kedua, siapa orang yang tak dimaafkan oleh Allah di malam itu, di malam nisfu Sya'ban? Ureueng nyang galak mabök-mabök. Balot sibak lé. Gelek nyoe. Woi, lingat tu. Galak-galak mabök deh. Di malam nisfu Sya'ban itu tak mendapat ampunan. Ya, adik-adik lôn tuan bandum. Ada tiga perbuatan apabila kita mati tengah sedang melakukan perbuatan itu, kemungkinan besar tak membawa iman kita kembali kepada Allah. Nah, Ibu, mudah-mudahan saya terhindar daripada itu. Yang pertama, ya, nyoe mati tanyoe watèe nyan kakak, ibu, adik, nyoe iman tanyoe bak ubun-ubun. Meunyoe mati tanyoe watèe nyan, yakinlah tak membawa iman kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Pertama, nyoe minta maaf kakak ibu agak kuto lôn peugah haba biu. Agak kuto biu lôn peugah haba, tapi ibu lôn peugah tapi wajib lôn peutrok. Iman akan berdiri di ubun-ubun. Di ketika seseorang, minta maaf ibu bapak, betul bukan apa? Di ketika seseorang itu sedang berzina, ketika tidur, naudzubillahi min dzalik, beupeujiôh ya Allah dari kamu dan keturunan kamu daripada hal yang menjijikkan ini. Di ketika seseorang sedang melakukan perbuatan yang keji ini, bak watèe nyan geucabot nyawöng lé malaikat, umpama geuceupot, habéh, meuninggai, tak membawa iman dia ketika itu. Naudzubillahi min dzalik. Yang kedua, pakon Teungku iman nyoe berdiri di ubun-ubun ketika teungoh tacu-cu. Teungoh tacu, teungoh tapuplueng ata gob. Tacu kaméng gob tapuplueng honda. Meulawan kaméng, tapi lé kaméng ubah honda meuliai. Tak membawa iman. Makanya ingat-ingat dia punya cocok ada gob. Untung kayak dia. Ya Allah, itu mampus tuh. Sini, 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 sini. Kita cocok honda gob, kau pegang kencang dah. Boleh-boleh, nana-nana, dulu. Ilèe bagaimana Teungku? Ilèe, ilèe, ilèe. Ya, belum, belum lah. Piôh bang, nyoe dah lôn, dah belum. Bang piôh, dah belum. Hana masalah ke? Inoe kaya Teungku, kaya kedua bini kiban. Kena dia. Pokok jih bèk sampai maté teungoh nyan. Iman kita di ubun-ubun. Yang ketiga, di ketika seseorang sedang mabuk. Tengok dulu di balik lagi, tengok lagi, lagi, nyoe, ubun tu dua tu. Nyoe bak ubun teungoh mabuk nyang kakak ibu ya, abang nu membentuk. Mata dia pun bilang, betapa banyak orang teraniaya karena kita waktu ketika mabuk. Iya, tanyoe kadang-kadang takalon lagèe tapiké adék tanyoe. Meunyoe ka that mabuk, yah-yah tanyoe lagèe adék tanyoe, kadang-kadang mak, "Oh, that gasa geumisé kah tu." Padahai yah tanyoe. Kau tengok mabuk. Makanya mabuk teman bandum. Kaji piôh, Pak. Orang yang suka mabuk-mabuk, Nabi kita mengancam bahwa tak akan bertemu dengan Rasul nantinya di hari akhirat, tepatnya di padang mahsyar. Jangan putuskan jembatan kita bertemu dengan Nabi. Tanyoe seumayang cit ka kureueng, bang. Puasa tanyoe kureueng, amal ibadah kurang kita, kakak. Jangan biasakan dengan perbuatan yang memutuskan kita untuk bertemu Rasul, di mana Rasul nanti ingin membantu kita, memberikan syafaat untuk tanyoe. Ureueng nyang galak mabuk han akan meurumpok ngon Rasulullah, tepatnya nanti di padang mahsyar. Han tateumé beunaung di payong Liwaul Hamdi. Ka jeuet piôh mabuk lé. Bèk paksa lé lôn. Ilôn Teungku sakét ulèe Teungku, meunyoe hana mabuk keumang lôn Teungku. Meupikiran lôn Teungku, kiban Teungku. Jadi supaya bèk meupikiran, tapi ingat. Bèk lé mabuk. Ingat dong. Sebab teungeut nyoe meurefresh pikiran, meurefresh akal, supaya fresh watèe bangon. Teungeut. Azan. Hai kan teungeut Teungku, jeuet antimo. Azan. Ngon antimo insya Allah teungeut tanyoe. Azan. Ya, baik, teman-teman bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya, dia, dia. Apalagi kalian nanti menjadi pengedar, bagaimanalah tanggung jawab kalian? Ya, dalam peuingat, malam nyoe pati jih han jeuet. Ya, tugaih nyang peuingat malam nyoe tuan peugah. Awak nyoe, oh, aku patéh Teungku. Ampun, eh. Tidak ada jadi bawa je. Ya, tugaih nyang peuingat. Supaya glah lôn singoh di pengadilan Allah. Tanyong singoh di malaikat tu. Ismail. Lôn malaikat. Pernah dakwah di lôn? Na malaikat. Na teupeugah masalah mabuk-mabuk? Ada malaikat. Pakon cit mantong mabuk-mabuk, ya? Buat tungang malaikat. Kita apa tunggu-tunggu nyoe, bang, untuk peugah kamu tengok di akhirat. Itu aja. Maka karena demikian, abang-abang bandum yang dimuliakan oleh Allah. Haji bang piôh, bang. Haji piôh. Haji piôh. Nah, ya. Itu. Ureueng nyang galak cok ata gob, ureueng nyang galak mabuk-mabuk, nyoe tidak mendapat ampunan daripada Allah di malam nisfu nyang keulhèe, seorang anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Adik-adik lôn tuan bandum nyang mantong muda-muda di. Kalian nyang mantong muda-muda tanggong, jangan kalian berbicara kasar kepada ibu kalian yang di mana mereka mengajarkan kalian cara berbicara. Mak tanyoe nyang tukang peurunoe tanyoe peugah haba di, tak layak dan tak patut dari lidah kita keluar kata-kata kasar untuk orang yang mengajarkan kita berbicara. Ingat ya. Kuatkah kita ingat watèe mak geupeurunoe tanyoe peugah haba di. Oke, ini aja mama, mama aja. Bapak. Ayah. Nyan tiga-tiga pun. Sampai-sampai mak-mak tanyoe hana geutu'oh peugah haba geuhnyan, tapi-tapi geuhnyan leceh geupeugah haba. Anak ék-ék ya, anak ék-ék ya. Padahai tupat geupeugah haba, pi ngon aneuk geupeugah haba, meulaén haba dubnoe sayang dan geupeurunoe tanyoe peugah haba. Nyan kakak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah. Begitu juga kita, abang. Tanyoe nyang ka meukeuluwarga, abang. Tanyoe nyang ka na aneuk, na peurumoh, ka ibu sahabat bandum, terutama kita yang laki-laki. Jangan sampai bak tabela ureueng inong jeuet hanco hubungan tanyoe ngon mak dan ayah tanyoe. Ingat, surga seorang istri di bawah tapak kaki kita seorang suami, dan surga kita seorang suami di bawah telapak kaki ibunda tercinta kita yang mulia. Bèk tapeutimang ureueng nyang syeuruga yub tapak tanyoe, hanco syeuruga tanyoe yub tapak gaki mak tanyoe. Oh, berarti nyang pakai tu, tuan lagèe nyan, puji paneuk dah ada nyoe. Nyan, san. San. Kau memang masuk dalam peugah. Sana, sana, dek. Oh, berarti Teungku meunyoe meupaké Teungku mama jih teuka, inong lôn peugah keu mak lôn, mak lôn peugah keu inong lôn nyang ka lôn piléh Teungku. Inan hana piléh. Meunyoe untuk piléh hana niat jeuet. Inoe keuh fungsi kita seorang yang berakal. Meunyoe meupaké inong ngon mak, mak ngon inong tanyoe keu meupaké. Nyoe bèk piléh. Hana piléh inan. Di sana tidak ada pilihan. Sibalik dong tengok. Satu sisi kita butuh kepada orang tua kita yang melahirkan kita dengan darah dan keringat, nyawa menjadi taruhannya. Di sisi lain kita perlu lagi inong-inong tanyoe karena mereka yang membesarkan anak-anak kita. Iban tubuh dong tengok, tapeuaman. Hai teumaman kiban tubuh. Cok inong tanyoe mè kita dagang ngon. Kami na hanya dua tu. Oh ya, dagang ngon. Leupie dak deh, kalau dah tubuh mengekah nyoe. Lagèe leupie dah, tahu kena tengok. Ini lagèe nyan lagi. Bèk eunteuk tanyoe ban meupaké mak ngon inong tanyoe, tanyoe tawoe bak mak tanyoe, jak dok-dok mak tanyoe, ak, ak kalian. Surga kalian di bawah telapak kaki ibu kalian. Lôn sama jih. Kaya jih ibu-ibu. Apabila na lakoe tanyoe kakak yang dia marah-marah dengan ibunya, durhaka kepada ibunya, kalian pada hakikatnya, pada sebenarnya untuk tam lakoe tanyoe bèk beungèh-beungèh bak mak. Pakon? Meunyoe lakoe tanyoe teumeureuka bak mak, tamong nuraka lakoe tanyoe tengok. Meunyoe lakoe tanyoe tamong nuraka, pintoe syeuruga tanyoe tapak aki lakoe. Ngon pintoe syeuruga tanyoe imè lam nuraka tanyoe. Seharusnya kalian yang larang, kalian yang beri masukan kepada suami, bang, bèk peulawan bak mak ngon ayah. Hana urusan kah? Mak lôn, na mak kah? Nyoe kon masalah mak lôn, mak lôn, bang. Nyoe masalah pintoe syeuruga lôn inan. Teungoh nyoe ka talawan nyan tanyoe keudeh. Mam nyoe ka keudeh lôn teungoh haba lôn. Otak meukilanteue buet nyoe. Nyoe nyang tukang tap. Bukan kita yang mengompori suami supaya marah dengan ibunya. Tapi kebanyakan yang mubalik. Tanyoe inong kadang-kadang. Kalau kalian tidak ingin kami bohongi, maka jaga kami daripada mak kamoe ngon kamoe. Watèe kamoe jok beulanja mak tanyoe, mak kamoe, lé awak nyoe tam. Kamoe teupeue cit awak nyoe inong kamoe. Sigoe-goe kamoe jok beulanja keu mak kamoe. Ni gajian kali ini, nyoe seupeurlèe tajok keu mak. Umpama jih gajian 3 juta, 700 ribu kita berikan kepada ibu, tatulông mak. Awak nyoe anggôk beuteuga ju gè. Nyang meunyoe tem awak nyoe anggôk lagèe nyan, peue awak nyoe lagèe kamoe bloe. Teunang dah awak nyoe. Apalagi kalau tem awak nyoe tanyong sigoe-goe. Bang, ayah, abui, beulanja mak ideh di gampông na teuintat-intat. Oh ya Allah ya Karim, pertanyaan ini bila kalian tanyakan, itu kunci kelemahan kami. Meunyoe keuneuk lakèe tipeue-peue, tanyong nyan ilèe. Teuhadé kamoe. Nyan tu. Abui, ayah, bang. Beulanja mak kali teuintat deh. Golom. Soe péng keunoe sijuta lôn jak intat. Nyan dua dari tadi tinggai pulang tanyoe malam-malam. Lôn kulkas boleh. Nyan. kalian, mudah kami sayang kami kepada kalian. Tapi kalau awak nyoe tam kamoe jok beulanja mak kamoe, kalian larang kami memberikan belanja kepada ibu kami, maka itu sama artinya kalian ingin kami bohongi setiap bulannya. Kamoe hana mita kamoe peutuwoe mak kamoe. Awai ta kamoe ngon mak kamoe, kamoe umpok ngon awak nyoe. Bagaimanapun keadaan kami seorang anak, bila kalian tam-tam tentang ngon mak kamoe, hancur awak nyoe. Makanya abang-abang teman bandum, inong peutimang, mak ngon ayah juga peutimang. Nyoe bulan Ramadan ka trok. Apabila teungoh uroe gét, buleuen gét, woe keu bak mak ngon ayah tanyoe. Kemudian yang kedua, ureueng chik kamoe jiôh Teungku, lôn mak lôn dikeue abang Teungku. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Lakèe meu'ah, Mak, mungkin puasa nyoe hana leupah lôn jak saweue, Mak. Hana raseuki gohlom meupihak bak lôn. Mak meudoa doa keu lôn, Mak, supaya mudah raseuki jeuet lôn woe keunan. Meunyoe kupeugah bak kah awaknyan, bèk inong ka meukawen, keunan jih kajak. Kiban tapeugot, Mak, keuteuntuan Allah ka na bak tanyoe, Mak. Hei, lôn awaknyan meunyoe kon ngon nyoe, hana jadi aku meukawen, Mak. Meunyoe ka jiôh-jiôh lagèe nyoe, Mak, meudoa keu lôn mudah raseuki, Mak, bu. Gét nyoe. Seunang até mak nyoe dideungoe tanyoe, mudah kehidupan tanyoe dalam mengarungi dunia ini, Bang. Tapi kalau mak dalam keadaan murka kepada kita, marah kepada kita, sempit batin tanyoe, hana mangat pikiran tanyoe. Walau tinggai di rumah yang mewah, tapi keadaan kita tak tenang, batin tak tenang, pikiran kita tak nyaman. Coba kalian rasakan. Kayaknya ji. Maka ji, mak dalam puasa kacau, telepon kalau dia jauh. Di Jakarta mak nunggu telepon. Assalamualaikum, Mak. Nggak bisa pulang, Mak. Ini tugas di Aceh nggak bisa pulang, Mak. Uang gajian belum. Utang udah seukuran leher, Mak. Tak mau, Mak, nggak bisa pulang. Ada mak lu tunggu, dia telepon. Tak bisa pulang, Mak. Mak, doakanlah aku di sini di Aceh biar ada rezeki. Bisa aku pulang nanti jenguk mama. Ayo. Oh, lôn di Gayo nunggu, mak lôn nunggu. Hana jeuet lôn mata Gayo. Ya, pokok telepon. Pak mak dia telepon. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya. Itu. Jadi, orang yang durhaka kepada orang tuanya itu tak mendapat ampunan daripada Allah. Masuk kita bulan Ramadan. Bulan Ramadan nyoe beujeuet keu bulan persatuan bagi tanyoe ibu bapak dan bandum, terutama tapi nyoe teugohlom jih ibu bapak ya. Dalam menyambut bulan suci Ramadan nyoe adak jeuet kita memperbaiki diri sama-sama geutanyoe supaya indah ketika masuk bulan Ramadan nantinya. Pertama, perbaikilah tali silaturahmi tanyoe ngon keluarga tanyoe ilèe. Tanyoe ngon lakoe-lakoe tanyoe ilèe. Nyoe ibu-ibu malam nyoe, abang-abang tu malam nyoe minta maaf kakak ibu. Nyoe lakèe meu'ah malam nyoe. Ada sebahagian daripada kalian malam ini na nyang ka 2 buleuen pisah teumpat éh ngon lakoe. Mana mengaku wong? Rumoh sapat pajoh bu inan tapi éh beda. Meurumpok ngon lakoe babah tincu-tincu lakoe pih hana mu'oh pih. Nyoe nyan, meunyoe lagèe nyoe tapeusaho kakak, meunyoe lagèe nyoe ju tapeubi. Trok puasa Ramadan teungoh ék mangat tabuka puasa lam keuadaan lagèe nyoe, bah. Tanyoe marit ngon aneuk jih, marit ngon aneuk, ka aneuk muka ju, jih ka muka ju. Mak ngon ayah hantom marit pakon, meucungam-cungam, meubeungèh-beungèh. Nyoe woe inoe teuk perbaiki ini dulu yang pertama. Baru indah nantinya, enak kita memperbaiki diri kita dengan orang lain. Nyoe ibu-ibu teman bandum, meunyoe na lakoe tanyoe ka sibuleuen éh hase ngon tanyoe tiep malam pakat éh dengan tanyoe. Tutup sini. Pakat ju. Woe dari inoe teuk nyoe kai woe nyoe. Nyang buka pintoe, dong buka pintoe kamar, malam nyoe inoe dah éh ju. Nyan. Malam nyoe inoe dong éh. Atau tanyoe bang, kadang awai woe inong teuk. Kai tôp pintoe kamar, ujoe buka sigoe meunyoe mantong teuhah tinggai tanyoe. Jeuet ku éh inan malam nyoe. Tinggai ai. Kudu tapeugèh. Ma éh jeuet éh inan malam nyoe. Meunyoe iem kiban teungku, meunyoe teungah pati jeuet. Inong nyoe malèe tapi ego ha dua oh. Tapi oh. Nyan tidak nyan kok. Enteuk kan ban tabuka pintoe dia dah hilang. Iya. Kata, oh, ma kan. Dalam kali yang jangan lari tu orang nonton lo, Dek. Dia dah hilang. Azam, Azam. Iya. Ambil lagi. Meunyoe jeuet itu lah, ambil lah, meunyoe jeuet kiban. Tamong. Pintoe gét-gét, kunci itu tamong. Ikutin apa, yuk? Apa sih denger ni? Baikan lôn tanya bak bini nanti, bu, bak ureueng tanya di bai. Awas, orang nonton. Awas, awas, awas. Nyan insya Allah. Tengok bunga kasih dulu ni. Kalau gini-gini. Aman, eh? Kalau ka lagèe nyan keadaan dalam keluarga, oh, watèe buka puasa lam bulan Ramadan, indah. Ingat kebersamaan nyang teuteumé ibu bapak dengan suami, istri dan anak. Betapa banyak daripada kita nyang kon tahun bulan Ramadan nyan, na nyang pajoh bu di rumoh, na nyang pajoh bu di luwa. Keluarga makan nasi di rumah, kita laki-laki makan nasi di warung. Kapan kita dapat menikmati indahnya berkeluarga? Keluarga nyoe ka na, tapi untuk menikmati keindahan berkeluarga nyoe kadang-kadang sulit untuk kita dapatkan. Maka inoe ibu-ibu dan bandum, lam puasa nyoe keuh, jak jeuet kalau bisa, lam puasa nyoe beumeugét-gét sabe-sabe tanyoe. Nah, meunyoe ka bisa-bisa teumpat éh lakèe meu'ah tanyoe, kemudian éh lagèe biasa. Iji mupake ngon inong na biasa ji. Itu hal yang lumrah. Tapi meunyoe meutrép-trép nyan hana gét cit. Salah paham dalam kamar itu biasa. Hana peugah haba siuroe nyan biasa, supaya indah ketika baik nantinya. Ya, ya. Makanya ibu-ibu dan tuan bandum, jangan bangga hati kalian apabila kalian tidur sementara suami kalian keadaan marah kepada kalian. Langét, makhluk Allah yang di langit senantiasa mengutuk kalian, melaknat kalian dari malam sampai siang harinya. Nyan, bèk peudiyeu lakoe yeh hati. Maka. Kenapa dah pekat lakoe kau, lakoe dah nyoe, lakoe kau, oh, jak dah nyoe. Tengok awak nyoe. Bèk peudiyeu. Nyoe hana geulaknat saja lé makhluk Allah nyang dalam bumoe nyoe. Hana kupatéh ku, bubek. Nah, tu kan peugah. Hana patéh ku. Nah, ya. Sini sana jangan, Dek. Kemudian, ya. Nah, ini. Memperbaiki dari silaturahmi sabe-sabe geutanyoe, dan nyoe buleuen maghfirah, buleuen rahmat, buleuen yang dikhususkan oleh Allah untuk umat Nabi Muhammad. Umat Nabi yang lain tak pernah diberikan oleh Allah Ramadan. Hana. Nabi Musa pernah meminta, na dua boh nyang geupeuleubeh lé Allah Taala, ibu bapak, untuk tanyoe umat Nabi Muhammad. Pertama, kalau hari itu dilebihkan oleh Allah, yaitu hari Jumat. Bulan, bulan Ramadan. Jumat nyang geupeuleubeh lé Allah bak tanyoe, bang, nyoe ka pernah geulakée lé Nabi Musa bak Allah Taala, dak jeuet Jumat nyoe beujeuet keu ata gobnyan dan untuk umat beliau. Pakon? Karena beliau tahu betul tentang fadilah yang terdapat di hari Jumat itu. Nabi Musa suatu ketika ulang kaji biuk. Seutôt lorong-lorong, ya seutôt, watée nyan ya seutôt, ya kalon toh hamba-hamba Allah, umat Nabi Musa nyang mantong taat keu Allah Taala. Seutôt di lorong nyang seutôt lorong. Yang akhirnya ibu bapak sampai Nabi Musa ke suatu bukit. Di ateueh bukit nyan na sineuk aneuk batée. Baik aneuk batée nyan, beda tak nyoe. Walaupun besar tetap aneuk batée. Hana mak batée. Trok keunan, geuilham lé Allah bak Nabi Musa. "Musa, saya ya Allah, ketuk batu itu dengan tongkatmu." Kan salah satu mukjizat Nabi Musa mempunyai tongkat. "Ketuk batu itu dengan tongkatmu." "Gét ya Allah." Geucok batée, geucok tungkat, geuketuk. Bismillahirrahmanirrahim. Lam bulu bu biasa lam batée kon meuh iteubiet bang. Meuh biasa jih. Kamoe daerah kamoe deh, kurek-kurek gunong lé awaknyan kon iteubiet meuh lam batée. Meuh, macam meuh ya. 2 mili, 2 gram, na nyang siôn, na nyang 5 gram. Pokoknya macam-macam lah. Giling-giling lé awaknyan. Kurek-kurek di gunong. Leupeh Nabi Musa. Betapa terkejutnya Nabi Musa ketika batu itu terbelah, kon meuh di dalam. Ureueng tuha. Yahjud. Turi, turi Yahjud, Yahjud turi. Tahu? Lalu. Kalau adek nek apa ni? Haji. Yah cik, nek cik, nek cik, yah cik, nah. Ayo, dek. Pot geuplah, pap teubiet. Geuplah batée teubiet ureuëng tuha watée nyan. "Mak, bapak inan, Pak?" Kheun lé ureuëng tuha nyan, "Ya Rasulullah." Peue buet bapak lam batée nyan? Berzikir kepada Allah. "Dah berapa lama bapak dalam batu ini?" "70 tahun, ya Rasulullah." Nabi Musa trép that, kan? Man hana deuk ya bapak lah ya. Deuk. Watée deuk, watée deuk nyan ngon izin Allah, Allah keluarkan madu dari ibu jari saya ini. Nyoe noh. Rot nang jaroe nyoe. Nyoe madu, kon madu leubah, madu tangan. Dua goe piep ka trok. Jadi, zikir lom kepada Allah, zikir lom kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe manusia yang dilebihkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, hana pat teubiet-teubiet. Hana pintoe kiban teubiet. Nyoe keuh nyoe baru lôn kalon donya lom, 70 thon nyang ka u likot lôn tamong keunoe, nyoe baru lôn kalon donya lom. Meukajiet meungeurei nyan. Tamong balek, geutamong balek ureuëng tuha, geupéh sigoe teuk meusaho lam batée nyan. Akhirnya orang tua nyoe hana cit teubiet. Geuwoe Nabi Musa dalam keadaan bangga ketika itu, bahagia. Ternyata masih ada umat beliau yang berzikir kepada Allah 70 tahun. Ya. Sekian tahun beliau mencanangkan agama Allah. Umat ketika itu batat-batat, umat ketika itu tungang-tungang, umat ketika keras kepala, tapi masih ada 70 tahun yang taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bangga Nabi Musa ketika pulang. Hei, watée nyan Allah tegur Nabi Musa melalui malaikat Jibril. "Jibril." "Malum tuan, ya Allah." "Tegur Musa, Jibril." "Gét, ya Allah." Turun Nabi Musa, turun malaikat Jibril. Satu. Alah. Jibril cepat. Beliau mempunyai 600 sayap. Dibelah-belah 600 boh sayeuep. Nah, yang peugah sebelah itu 300 sayap, dua belah 600 sayap. Nah, riwayat peugah sebelah, siblah mantong 600 boh sayeuep malaikat Jibril. Sigoe geukipah, meunyoe na seutôt ngon gaki teumpat gobnyan tron, 3000 tahun. Sampai umu. Pai jak aneuk tanyoe lé nyan. Aneuk tanyoe jak meucucoe tanyoe lé nyan. Lagée nyan. Nyan jak seutôt nyan, hanté tanyoe saboh-saboh keuturonan nyan. 3000 tahun. Guna meutuah saboh keuturonan, saboh trok daripada tempat geudon. Sini. Tapi walaupun na malaikat Jibril kuat terbang, ngon senyuman Ainal Mardiyah jatuh malaikat Jibril meutumpuk. Jadi kan, malaikat Jibril nyan teungoh po-po di Sidratil Muntaha, satu riwayat itu. Watée nyan ibu bapak geukalon lé Ainal Mardiyah. Tersenyum Ainal Mardiyah. Watée tersenyum Ainal Mardiyah nyan, deuh gigoe Ainal Mardiyah nyan, deuh gigoe. Lagée nyan deuh gigoe diteubiet cahaya dari gigoe Ainal Mardiyah keunong bak muka malaikat Jibril. Jatuh malaikat Jibril teungoh po. Beusujud malaikat Jibril watée nyan. Ampun ya Allah. Jibril menyangka itu cahaya Allah. Ampun ya Allah, ampun ya Allah. Geucukéh lé Ainal Mardiyah, geuman. Jibril. Kon Tuhan Jibril lôn. Kah ya? Kujok bak gob. No. Cahaya gigi Ainal Mardiyah itu mampu menjatuhkan malaikat. Makanya saboh riwayat geupeugah, nyoe teungoh malam lagée nyoe kakak, kalau senyum malaikat, kalau senyum Ainal Mardiyah ratu bidadari di surga, umpama di watée deh, oh geukalon keunoe u bumoe. Malam gelap ini akan menjadi terang. Pakon? Dengan cahaya gigi para bidadari. Nyan gigoe bidadari. Nyoe awak nyoe keu singoh. Bu ibu kakak, kalianlah nanti yang akan menjadi ratu bidadari di akhirat. Mudah-mudahan yang hadir malam ini dalam memperingati menyambut bulan suci Ramadan, kalianlah nanti yang akan menjadi ratunya para bidadari Allah dalam surga. Amin. Tapi lakée meu'ah cit kakak. Kon lagée model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari nyoe. Hana peue bah na toh? Hana peue? Hana peue bah? Hana peue bah na toh? Nanti kali saja. Keubah na trép lé. Poh 12 bèk na lé manusia nyoe. Kalian nanti, kon makna jih awak nyoe, kon awak nyoe cit jeuet keu ratu bidadari. Tapi kon lagée nyoe beuntuk awak nyoe. Awak nyoe lagak lom. Usia kalian 17 tahun, satu riwayat. Na nyang peugah 21 tahun. Kon lagèe nyoe, meunyoe lagèe nyoe jeuet ratu bidadari, bungu mandum kamoe lam syeuruga. Lagak kalian nanti. Kalau bidadari itu kakak sahabat bandum, nyoe gambaran lôn meucue, gambaran. Tunggu, Mas. Bidadari itu watèe geujieb ie lagèe nyoe, watèe geujieb ie lagèe nyoe, deuh melalui kerongkongan nyoe itôn ie, deuh rot rupueng nyoe itôn ie, deuh. Tanyoe ujoe jih, na deuh. Engkong kalang nyan. Anggeue makai kupeugah nyoe kon lagèe awak nyoe, di ratu bidadari. Mam nyoe tanyoe ratu bidadari singoh. Oh ya Allah ya Karim, kon rot rupueng teuh sakalai itôn ie, rot rupueng teuh sakalai. Gampông Tempok Tengah, yang nanti akan jadi ratu bidadari, insya Allah. Insya Allah. Inong nyoe gèt, bang. Cuba bang kalon. Kebanyakan perempuan di dunia ini banyak mereka yang taat dibandingkan laki-laki. Betul tak? Yang jak majlis taklim yang paling ramai inong peue agam? Yang jak deungoe dakwah inong peue agam? Yang tem qada puasa inong peue agam? Yang ramé lam nuraka inong peue agam? Hei. Kalau ada awak nyong palit-palit awak nyan tu. Pokoknya kalian baik, bagus kalian. Jempol. Lagak awak nyoe. Meunyoe hana awak nyoe han seulamat kamoe agam. Tapi betapa banyak kami laki-laki hancur karena kalian. Oh, tidak. Iban tunggu li peuék, beutôi lé, li beutôi peuék lé. Jaga nyang dakwah, bukan dakwah. Ini sakit hati awak nyoe tu, awak nyoe. Nah, ya. Kemudian bidadari. Mantap, salam untuk warga. Kalau tersenyum lagi lôn peugah bunoe, kalau bunoe tersenyum. Dia tiga bidadari. Dunia yang malam ini akan terang benderang. Tanyoe jokin. Kalon Trimong dari Gampông Tempok Tengah. Gelap masa depan. Terima kasih dari Insya Allah, insya Allah. Dalam lagi Allah, dengan berkah bulan Sya'ban, bulan Ramadan, kita akan menjadi ratu bidadari di akhirat nanti, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Meunyoe kamoe jeuet keu ratu bidadari, Teungku, lakoe kamoe hana tamong syeuruga, kiban Teungku? Terpaksa menunggu kalian. Nanti kehadiran kami. Salam. Dia nyangka, inan malu payah. Salam kembali dari, kalaupun mereka ratu bidadari, kita tak ada di sana. Terpaksa mereka menunggu ribuan tahun, dang-dang tanyoe teubiet dari dalam neraka. Makanya meunyoe sayang keu inong, seumayang awak nyoe. Betul ka teubiet nyoe. Kalian perintahkan suami kalian untuk sholat, puasa, mayang bang, puasa kau bang. Nanti lama kali kutunggu kau di surga, bang. Gampông Lamaino. Lama kau di neraka nanti. Blang Pidie. Sudah melakukan lagi ya. Nah, tapi kalau kamu yang tamong syurga, awaknya yang tamong neraka ini sih, bang. Kamu nak bidadari lain deh. Teungku Ismail dari Aceh Selatan. Sebab, kalau kalian nanti duduk di surga Allah, satu tempat tidur, Allah sediakan nanti untuk kalian dayang-dayang pembantu kalau istilah kita sekarang itu, yaitu tujuh orang. Tujuh. Satu tempat itu tujuh orang bidadari yang membantu kalian. Awaknyan kalau tamong lam syurga singoh, hana payah budoh-budoh. Ya, betul, di Lamaino na, di Manggis. Ri, kakak haus. Ambilkan air untuk kakak. Ie susu, ie madu, peue ie putéh ka, ie lok, ie putéh, ie putéh ka jok noh. Mau mandi. Ijih na mandi susu, na mandi madu, na mandi air biasa. Trok bak manok susu na ideh. Bilok inoe na ureueng manok ngon susu. Oh, nyan hana jiôh, tetangga kampung berarti. Orang yang paling kaya di Aceh. Na ideh manok ngon susu? Hana buet laén. Masjid Gampông Tempok Tengah. Awak nyang kaya lagèe-lagèe tanyoe, bah. Lhokseumawe. Tanyoe, bèk tamanok ngon susu nyang lileh bak pruet tarék balik. Ya kan? Mana dia? Iba tenang dong. Tidak ya, ya. Mungkin dapat tiga je, dapat habis tu. Di Gampông Tempok Tengah, Masjid Al-Mukhlisin. Dapat serak. Serak lah dulu. Lileh, apa dulu? Lileh. Dah dulu. Dah jawab je kopi lah korek, kopi susu. Sidom ikalon keu dari yu. Ikheun bak mai. Tak kental lileh, Mak. Iya, Mak. Lileh, Mak, ikah hantom kaji, Mak. Ah, Blang Pidie. Mak, limong dek, Mak, lego, Mak, lego. Mameh, subhanallah. Ngon manggeng hana jiôh, kira-kira setengah jam. Apa ni dah? Ya, boleh ke tidak? Jauh. Kali kita jawab, ni tak kalau ni. Iya, dari Aceh Selatan, Ustaz penceramah malam nyoe. Salam kembali dari Lhokseumawe. Kita nyoe anu dah ayat lah. Bèk susu, batuk tak muat. Wah, nyoe di Gampông Tumpok Teungoh. Kon. Wow, salam dari Aceh Selatan. Berarti ini Ustaz dari kampung. Malaikat Jibril menegur Nabi Musa. Troh awak gampông ron keunoe gampông. Assalamualaikum ya Rasulullah. Jibril, mungkin tak Nabi Musa. Waalaikumsalam Jibril. Senang tak hati nanti nampaknya Musa? Senang Jibril. Bagaimana saya tidak senang Jibril, tadi saya mengontrol umat, ternyata masih ada umatku yang 70 tahun beribadah kepada Allah. Sekian tahun sudah aku mencanangkan agama Allah, lôn pikir cit hana soe tem patéh. Salam dari kota Teuku Umar, Pak nyan roh. Seorang hamba Allah yang luar biasa. 70 tahun sudah dia berbakti, dia itu berzikir kepada Allah. Rayeuk that pahala geujok lé Allah, besar sekali pahala diberikan oleh Allah kepadanya. Insya Allah, kalau saya nanti saya akan jalan-jalan. Musa, Allah titip salam kepadamu, Musa. Kita akan singgah ke Labuan Haji. Engkau jangan terlalu bangga, Musa. Umatmu yang telah 70 tahun beramal kepada Allah, berzikir lam batée nyan, Musa. Ingat, Musa, ingat na saboh umat di akhir zaman, umat Muhammad, di mana mau mereka melaksanakan salat Jumat dua rakaat. Dua rakaat yang dia lakukan, Musa, lebih besar pahala mereka dibandingkan 70 tahun umatmu yang telah berzikir kepada Allah dalam aneuk batée nyan. Duduek Nabi Musa. Geumeulakée Nabi Musa bak Allah Taala, "Ya Allah, berikan Jumat itu kepadaku dan untuk umatku, ya Allah." Hanjeuet Musa, itu ikhtisas untuk umat Muhammad. Kalau tidak, ya Allah, izinkan saya untuk menjadi umat Muhammad. Lheueh jeuet keu Nabi, geulakée beujeuet keu umat, dubnan mengingat fadilah hari Jumat. Tanyoe bang nyang ka jeuet keu umat Muhammad, tipuwon lakée teubiet untuk daripada umat Nabi Muhammad. Oke. Jumat hana tem ya. Iya, nah. Igop inoe Jumat tanyoe lampu. Igop Jumat tanyoe bak kantô. Nyang i lampu, i lampu, nyang bak kantô, bak kantô. Pi buka, igop khutubah inoe. Bui jeungeue keudah-keudah dama. Nyan toh salah, ya. Peugah ureueng hai jak Jumat lé keu lé bui tapeugah tanyoe hana iku. Ka mangai lôn peugah awak nyoe nyan. Jadi cobalah. Jumat hadir kita, salat Jumat kita. Dua rakaat besar pahala. Soe teupeue kadang Jumat nyan keuh nyang geuteurimong amal lé Allah Taala. Ngon nyan ka jaga meutamong lam syurga Allah. Nyan Bapak Ibu mandum yang dimuliakan oleh Allah. Tapi nyan lakée meu'ah Ibu, meunyoe Jumat nyan nyang na untuk kamoe, hana untuk agam, untuk inong. Lakée meu'ah, ha. Cuman kalau jeuet Ibu ya, cara yang paling mudah kita meminta maaf kepada suami, nyang keu uroe Jumat dah. Uroe Jumat yang paling mudah. Nyoe Jumat, nyoe malam nyoe peue dah? Oh, kereta macam. Jumat ukeue nyoe. Lakoe nyoe keu jak Jumat. Di ketika pulang dia dari Jumat itu, preh di dekat pintu na. Beukeumah rio. Dia lagi nyanyi pelet ni. Ya, Pak. Dia nyan dibuka pintu, peumeu'ah desya lôn ayah hai. Ha, lagée nyan. Inan paling mangat. Paksa diri kita. Nyoe abang-abang, meunyoe geutem teungoh lakée meu'ah, awak nyoe bèk moyang. Dia tadi dah moyang. Bagian nyan tabuka pintu, biasa jih teuéh keu bak ruang tamu, teugulé lagée guni padi na. Nyoe woe nyoe teungoh ka siap. Bagian nyan tabuka pintu, "Assalamualaikum." Kadai dekat pintu tu, "Salam." Alaikum pembagian kan. Meu'ah desya lôn, nyan cok ju ilée, bèk moyang. Silap ukeue. Meu'ah, meu'ah, kupi kali kamu. Kena ukeue ni, kena ukeue. Encik masalah nyan cok ju ilée. Aduh, duh, duh, silap. Sebab untuk kupon agak payah. Okey. Begitu. Peumeu'ah desya lôn ayah hai, ka peumeu'ah cit desya lôn, pakon kah uroe Jumat nyoe keu meumaté kah? Macam nangka nyoe lagi. Ha, cuma jih. Di lagèe nyan jih. Lagèe meu'ah. Nyoe Jumat. Nyoe bang apa? Nyoe maka jih meunyoe na lakoe nyang na jak Jumat ayu. Yu. Ayah, hai Jumat likot nyan hana nyoe Jumat nyoe tajak. Tanyoe aneuk ka abéh rayeuk-rayeuk. Aneuk ka abéh gadih-gadih, singoh tapeukawen, tajak Jumat. Awak nyoe kon kakak, perlu kalian tahu, kadang-kadang kamoe nyoe sadar juga ngon babah awak nyoe. Hék teungku majlis taklim hai tem sadar kamoe. Meukuboh i babah teungku khutubah Jumat hai tem sadar kamoe. Kadang ngon seunyuman awak nyoe, ngon leumah leumbut awak nyoe, ngon nyan sadar kamoe. Kebanyakan suami itu sadar dengan ucapan yang keluar daripada mulut istrinya. Ramé dah. Bang, bang jak Jumat, bang. Kamoe ti kon tarasa malée kamoe bak inong kamoe. Oh, kamoe jak dang-dang malée, dang-dang bibi jak malée lé. Singoh keu gadôh malée ka kamoe jak. Nyan, nyan. Tapi ingat, cara yue kamoe jak bak Jumat jangan terlalu kasar. Hanco awak nyoe. Bèk hanco jak leubeh. Bro, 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 bro. Ka tuha hana jak Jumat. Nam malée. Ya, bèk nyan. Nyan kon Jumat kamoe jak, kamoe tangah itu awak nyoe. Jumat ma tu. Kayak lah. Ih, kamoe agam beuseulo cara yue, beuseulo. Kalau slow awak nyoe, oi, selamat kami. Ya kan? Hadirin ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah. Jadi Ramadan itu bulan ikhtisas. "Man shama Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Barang siapa yang mau berpuasa di bulan Ramadan penuh dengan keikhlasan, penuh dengan keimanan, tanpa ada unsur paksaan daripada orang lain sedikit pun, maka Allah akan mengampuni dosa dan kesalahannya yang telah terdahulu. Ibu bapak dan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nyoe puasa nyang toh nyang dapat ampunan daripada Allah, puasa nyang tiep syarat ngon rukun. Maka puasa nyoe ibu bapak hana tiep teundeuk ngon grah mantong. Beuna nyoe beutateupeue bagaimana cara berpuasa, bagaimana cara wajib puasa, peue nyang fardu puasa, toh rukun puasa, toh syarat puasa beutateupeue. Setidaknya ibu bapak ya, syarat dan batal puasa, rukun dan batal fardu dan batal puasa nyoe beumuphom tanyoe. Geuhnyan jih, "Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan." Na peue ni? Ramadan? Ni. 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 Ramadan ni. Nyang keunoe keu ulôn deungoe nyang lagèe nyan. Maksud jih nyoe. Ramadana itu isim teugah saraf. Terteugah sarafnya dengan alif dan nun zaidah. Jadi ternapi teugah saraf itu alif dan nun zaidah apabila diidhafahkan. Ya nyan. Maka dia baca Ramadani. Ramadana. Ramadan? Nah, nyan bagus berarti. Budak buah datang. Mai tambôi nyoe Ramadana kiban teungku. Dari jameun keu jameun Ramadana teungku kiban. Ramadana, Ramadana ju. Nyang Ramadani, Ramadani ju. Nyang hanjeuet tagabung dua-dua. Ramadhanani. Lagèe maulud ngon maulid. Maulud ngon maulid. Bandua benar. Maulud, maulud nyan. Maulid itu juga. Nyang hanjeuet tagabung. Mauliud. Aduh, haji. Gaya. Dah ya. Jadi, hadhihi salati lillahi ta'ala, saja aku puasa esok hari daripada menunaikan fardu bulan Ramadan wajib atasku karena Allah Ta'ala. Yang membatalkan puasa tu salah satunya yaitu memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka, madung, geulinyueng, babah, dua bodi ka laén. Ya, yang rongga terbuka. Yang memasukkannya sesuatu hana mesti makanan. Hana mesti makanan. Sesuatu, sesuatu. Nah, tanyoe hana buet laén lam puasa. Hana buet laén, tanyoe teuculok-culok idong, hana buet laén. Sama satu bak kursi, rupa teuculok-culok idong, teuculok-culok. Nyang buet tanyoe. Nyang kiban teungku, bateue puasa. Mana toh teungku kok masalah toh memasukkan. Ha, ya. Berarti teungku hana tapuha idong lam bulan puasa teungku. Hanjeuet, berarti batée nan ék idông dulu. Bèk cit. Jadi kalau na ék idông, nanti. Jangan bèk menyek-nyek nasi udép. Nanti jak ke pasai keunan nyang beulanja nanti. Ah, keuneuk makcik ijo dah makcik puasa, puasa, puasa. Ah, kiban nyan. Kon lagèe nyan. Islam itu bersih, khalis mengajarkan penganutnya untuk bersih. Saya ajarkan kita kotor. Dalam Islam nyoe ibu bapak na siwak. Geuyue nyan meusiwak. Siwak nyan peue? Sikat gigau. Dulu pakai kayu ara. Nyang jinoe kana sikat gigau. Geuyue keupeue? Sebahagian daripada fadilah kita sikat gigi supaya mudah roh keluar daripada jasad ketika roh nanti diambil oleh malaikat Izrail. Inan lagi, kalau tuboh tanyoe gleh, pakaian gleh, teumpat tanyoe gleh, bak watèe nyan geucabot nyawöng lé Allah Taala, mudah roh keuluar meninggalkan tuboh. Hana meukagar tanyoe. Maka nyang di rumoh teumpat éh tanyoe nyan peugleh piôh. Nyoe hana bah-bah batang malam nyoe, kon lôn buka-buka aib malam nyoe. Hana lôn kamoe lam kamba awak nyoe. Nyang bantai teungku adé. Bèk seulama jeuet jih inan trok jinoe. Nggeh adé. Pèh-pèh teungku. Ini telepon mesti baru. Nyaman bersih itu. Pèh-pèh. Malèe teungku lôn peuteubiet bantai lôn teungku kon 1000 pulau lé teungku cit bantai nyang ka jeuet pulau kiban teungku. Peue malèe? Bak kon malèe? Bak awak binéh rumoh lôn teungku. Hana peue malèe, bantai jih lagèe nyan cit. Sama. Ada tu. Pèh-pèh. Lewat tetangga nyoe. Laén dak bentuk bantai nyan ka? Bantai ka gèt dak? Sama. Nyang keulumbu-keulumbu kali broh sigoe gondram sigoe meureuntong. Bèk seulama meulat inan trok jinoe alam. Nyamok ka beuoi dong inan. Lagèe nyan. Nyoe lakèe meu'ah kakak bukan membuka-buka aib, bukan merendah-rendahkan, tapi tujuan tu supaya kita bersih ketika roh dicabut dalam keadaan kita nanti enak kembali kepada Allah. Nah, yue teumpat éh, guni-guni padé pina. Itu cit aneuk ureueng Aceh kita lagèe nyan, peue mantong yue teumpat éh. Guni leubeh dah keumeukoh keunan tadi. Beusoe thon leumang keunan tapeuduek. Acuan bui-bui keunan tapeutaho. Trok bak jih peue nan jih, lam, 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 lam keunan tapeuduek. Ukuran nyang meulinggai nyoe teungoh maté kok peukeumah kamba nyoe. Haji nyan, cok pinah pasoe lam gudang. Ka tabiat tanyoe nyan. Bak blek-blek ubi-ubi nyang keunan tapeutaho. Kita tamong keunan, kita tamong lam gua ka. Maksud lagèe nyoe, supaya bersih itu. Nah, ya. Jadi kan. Jadi syariat tanyoe, agama tanyoe, nah, dono gue nyang hana bi nyang membatalkan puasa taculok jaroe, Pak, sampai ke batasan khaisyum nyoe keunoe. Mako hana mungkin tanyoe nyang tajulok aneuk jaroe tu keunoe na lagèe idông leumo idông tanyoe. Idông manusia. Noh, boleh. Buang itu. Kemudian, buat geulinyueng teungku. Nyoe inoe kiban teungku. Di sini boleh. Kalau gatai linyueng dalam puasa hana peuteupeue gata. Gantiang bu gatai linyueng, eh. Takheun nikmat hana dijeuet bateue puasa. Eh, kon hantam mat hai beutôi. Hana peue, buet jinoe, buet jinoe. Masalah. Kemudian, keluar daripada kata-kata ain, sesuatu ain, itu zuk, rasa. Rasa tak membuat batal puasa kita. Contoh. Nanti tanyoe bak gurèe-gurèe, bak abi-abi tanyoe nyoe. Nyoe kupeugah nanti lagèe nyan, kon lagèe nyan, lagèe nyan, beutôi, cok ada nyan, tinggai ada lôn. Gobnyan leubeh rasikh, leubeh alim, leubeh mengerti syariat ketimbang lôn tuan. Main tengkut yang ada salah. Tapi yang lebih kurang lagèe nyoe. Nyoe kata ujoe kuah, ujoe kuah. Kon meurujut. Ha? Ha? Cuk dah ludah. Habéh dah ludah. Karena asam keueung, meunyum keueung bak rukung tanyoe. Bateue peue han puasa tanyoe? Ha, ya, beugadai beuna buet. Itu zuk rasa, bukan kuahnya. Kuah ka habéh tapi ka yakin tanyoe. Tapi rasa panas, rasa pedas itu sampai ke kerongkongan kita. Tak batal. Meunyoe awak nyan peubateue, hana beuh. Padahal nyang nyan cuk. Rasa keuneuk Allah ka bateue puasa. Nyan aju awak ujoe kuah. Sira ureueng bacut. Nafas. Nggak tahu apa nama akunnya. Lego je, dua buah kata je. Sebab nyang paleng mangat buka puasa lam bulan Ramadan, inong. Kamoe agam karap buka puasa, bang. Sebab inong meu'en cit bak dapu. Bui pajoh na teudebu. Tanyoe agam ujoe keuh nyang keuneuk buka puasa tajak bak dapu. Aneuk tanyoe cukup jai keunoe. Ayah lét lôt tak bak dapu. Teuteum bak dapu tabuka tangieng watèe nyan. Tapeue tan lah nyan. Tabuka kulkas nyang na boh tomat, boh aé dah hayak, boh tomat dok nyan. Takeuneuk bloe mi malée. Takeuneuk yue bloe bak aneuk, takot ipeugah mak tuan nyoe. Apalagi kita yang hisap rokok. Nyang piep rokok. Tak meukarat, meukarat dah tanyoe nyan. Nyang tanyoe piep rokok, meukarat tanyoe buka puasa lah. Dia kata mau langkah mana dia? Dua pintu. Tak tahu. Atap muka. Takut dia hidung dia. Tak betul di dalam. Wah, bu ana di mana dia? Nanti tak tahu apa. Tengok pada bulu bumi buka pintu dia ni tanya. Dia di mana apa? Rukok kena tiga ni. Ka keuneuk peugah teubiet, teubiet ata tiga. Dek, pindah aja, Dek, tempat cewek, Dek. Salah-salah dia. Ujong ni kiban peugah balik dia. Benar yang itu. Maka oleh karena demikian, yang payah buka puasa laki-laki, tapi yang banyak tidak puasa dalam bulan Ramadan laki-laki. Hancur buet tanyoe, bah. Tanyoe agam. Musim iblang tanyoe lam puasa. Oh ya Allah ya Karim. Banyak orang yang batal puasa di sawah. Ih, hana imé watèe beungoh, malam ya ida. Kudu minah hati lah. Pengalaman dong buah hana, dah hana muka. Maka di Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, syaitan dalam bulan Ramadan itu paling dekat dengan kita itu dua waktu. Ya lah, enak jauh sih, tapi yang paling jauh. Pertama, di ketika tergelincirnya matahari poh 12 lewat sampai poh 2, nyan cora syaitan kata jawab. Meunyoe watèe nyan mantong iblang, i kubang keubeue jeureuneh keunoe. Ikot ilung, ilung blang kan. Ikot keunoe lung, tui, tui lung. Lung, lung, lung. Bahasa Indonesia ni peualang. Kecil tu, ringkas kecil. Lung kecil. Di kampung. Meunyoe lung paret. Ha, paret lah, paret lah. Lung paret itu jernih tu. Ya. Sebab meunyoe tanyoe kerja bangunan, meunyoe mantong poh 12, mantong tawök seumén, bah, syaitan dipeudayak lam até tanyoe, tanyoe beuh. Kah muka ju. Nyoe nyang na kah muka ju, moh ka keureuja, kah mita péng. Nyoe aneuk kah kewajiban kah mita bajèe, nyoe inong kah gohlom ka bloe bajèe, kah muka laju. Tuhan hana beungèh keu kah, maklum Tuhan keuadaan kah. Kah muka ju. Jadi tapeusalah Tuhan, muka tanyoe deh. Wah, lagèe gob peugah meunoe, jangan teusat, cuba sakét. Kita nyoe meunyoe maksiat lam donya bèk tanggong. Beubiet-biet maksiat. Meunyoe sumbayang bèk limong watèe saboh rakaat bèk mubuet. Ada gob jaweueb ju. Meunyoe gob karu ju. Pokok jih bèk na kata nyang gèt lam gampông. Sujud lagèe nyan, siketika di akhirat singoh, beungèh dak malaikat keunoe. Karena terlalu marah malaikat watèe geutik dalam neraka karena teuga geuhayot, beungèh. Dek, jangan ribut, Dek. Karena teuga lewat. Lam syurga tu. Hana mata malaikat dalam syurga dalam neraka. Jangan ribut. Nyan hana peue peudeh. Hana, jangan besar nah. Nah ya. Nah ya. Pindah ya, Pak, Pak. Yang itu yang pertama. Yang kedua, paling dekat syaitan dengan kita di bulan Ramadan itu, berhati-hati di ketika hampir-hampir masuk waktu berbuka. Cuba perhati. Poh 6.45, poh nyoe buka nyoe poh 6.50, poh 6.45 nyan, oh ya Allah ya Karim. Deuk tanyoe watèe nyan hana lé. Haus kita juga tidak. Mata tanyoe bang siat bak jeuem watèe nyan. Di Gampông Tumpok Teungoh. Duek bak ruang tamu nyan. Meurukok giling jua. Kok Samsu. Meutupiak jih sibak giling. Ukuran leumah leumbut rukok daripada tu. Bakong siteungoh kai duit. Nyoe lam até picik, jula até nyoe tiga tarék beulagée asap kereta apui tu. Lagée lé beuleuen hana keunoe. Nyoe nyang pik-pik Panama, tim nyoe Samsu, lagée mata siat. Watée nyoe walaupun tak haus, tapi syaitan membangkitkan selera makan kita ketika itu. Selera makan kita dibangkitkan oleh syaitan. Nyoe beuingat-ingat. Nyoe watée nyan. Lewat lé aneuk tanyoe. Rasa ayah meulét cit manoe. Padahai bawong nyan jeuet buka. Hana meulét, makai watée lagée nyoe, nyoe bang, bék sagai-sagai wak nyoe turun bak dapu. Jak bak dapu. Nyoe takalon di dapu ka na mandum inan, nyan inong keumulai tadong tapandang. Nyoe nyang phon kucikiek iboh putéh ilée. Nyang kutulak ngon iboh timon, nyang rujak hawa cit. Cara nyoe hawa cit. Nyoe. Ka keuneulheueh ngon boh kupi. Bukok cakap nyoe. Jeuet enteuk ngon ulang. Di musoh ngon watée meubuka satu. Bismillah hana kupat aku. Siapa kata? Bismillahirrahmanirrahim tu kan. Model lagée nyoe. Ah, bunga, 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 bunga. Nada biu. Inoe nyang meubuka 12 jaroe nyang geutanyoe kan? Rukok siblah. Nyoe siblah, ha? Glang nyoe jih itimeunak, itimeunak, ilah. Man kareuna hali itimeunak, iboh timon hana putôh-putôh. Boh rurum nyan, boh rurum nyan, boh rurum, hana payah, hana payah, hana payah keunong gigoe, tipak-tipak ngon dang, tipak-tipak ngon dang. Nyan tipak-tipak nyoe. Bu, lagée nyoe, lagée nyoe, glang. Glang meunyoe jeuet jipeugah haba, geulanteue nyang buku nyang na, mai bu. Man kareuna hana jipeugah haba, glang. Nyang meunyoe hana gét-gét bang inoe keu tapaksa peue nyang na jih tamong, igok watée di meugeureueb, watée meugeureueb, angén iteubiet, itanyoe boh-boh bai teubiet. Duek nan peunoh. Meunyoe lagée nyoe posisi tanyoe buka puasa, bang. Hana peuharap tarawih akan sanggup kita melaksanakannya. Maya tapajoh teungku kon tahaleuh, beutôi. Tapi ingat, syaitan punya tujuan lain. Dak jeuet tanyoe tarawih bak tajak, karena terlalu kenyang. Model lheueh meubuka teuladeh keunan, gaki tinju. Ata buka hai poh lé. Hauh. Hauh. Ka model lagée nyan peue lo. Geuleng nyang tanyong meugeue bang ka seumayang juga ilée. Napa hai tarik lé tanya. Inoe. Nyoe meunyoe posisi lagée nyoe tajak jamaah tarawih, serba salah kamoe imam. Meulét salah. Tajam kamoe seumayang pih tajak. Nyang langsam bu imum, that langsam seumayang, nyang that brat babu. Nyang cepat imum seumayang, mong, mong, mong. Kali that brat ikarat bu imum nyoe. Serba salah. Makai nyang meukarat lam puasa nyoe kamoe imum. Kamoe baca cepat, ilanya ureueng tuha. Kamoe baca lambat, na tumakninah lam seumayang, tinggai peuet lam meuseujid. Nyang laén lé hôi badée beulu. Hai, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Allahu akbar. Allahu akbar. Yo, ureueng tuha likot lahar ka, gu, ga, gu. Lé malam ibu meutubiak lé nyan ôk nama. Purawa di gudang mai tumpang nyan ko lama. Eh? Allah karim. Kebanyakan ureueng tuha meunyoe cepat imam bujok kalon. Oh, ié likot bujok kalon. Hana seumayang lé teuadé. Mandang-mandang gitu. Nanti uwa kok, uwa kok nyang tiga ju. Keuneuk seumayang hai gilé. Putak kupak kupak bu. Tabaca meulét. Allahu Akbar. Salam kembali. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nyang likot di mana? Kami dan lantang. Nah, nyang teubahagia kali angkat takbir, meulah peuteubiet. Malam singoh maté nyang peuteubiet nyang peuteubiet. Mangat u meunasah peuteubiet daripada inoe. Malam singoh jak u meunasah, kira imum nyan inan meunasah malam nyan. Bai deungoe Allah ba, hana imum laén pun di gampông nyan. Nah, nyang sigohlom seumayang kan, sigohlom seumayang, baik kalau nyang imum, gapa rukuak woe. Hai dah kala. Nah, nyang malée woe karena na mertua inan. Hari kita abak ji mata, poi teungoh 12 ji woe. Jadi seumayang, seumayang ji, rukuak 12, 12 ji. Weh. Awak nyoe nyang galak kiban. Nyang galak awak nyoe budi lanya kamoe imum. Teupeue weh. Inoe paling berapa? 20. Tamah witir lé, tamah isya peuet, 27 rakaat meunyoe langsam ku imum. Hai bak jalan nyoe. Antuk target. Nyoe kon lem jiôh nyan, lem medan nyan. Meunyoe lem medan slow imum, habéh. Habéh bangkai nyan. Nyoe nyang galak tanyoe, beusaboh napah imum Fatihah. Sibuk milahnya awak nyoe. Betul. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Sampai waladdallin. Amin. Ya, amin. Amin. Ayo. Allahu Akbar, ahad, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lam minallah ni'mah, wa berata rahmah, la ilaha illallah. Terus. Apa gawe? Dalam trok Medan gawe. Nyoe sang bak adat Andri Cilik. Masjid. Hana masalah. Nyoe gohlom habéh nyoe ka habéh nyoe. Masjid Gampông Nah, ya. Tengah. Hadirin Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Nyan model nyang galak nyoe. Nyan keuneuk taboh cap keu Teungku Imum, Abu Imum nyoe. Lheueh seumayang tarawih, teubiet bak keudè-keudè. Jak gampông gob, duek ngon-ngon ideh. Geuléng ngon, hana jak tarawih kah? Ka lheueh bang. Bagah dak gob? Gampông kamoe. Gob ka lheueh meujak api gampông kamoe ka lheueh. Teungku Imum kamoe bang timang dak? Bagah dak? Bagah bang. Seumayang tarawih 20, seumayang isya peuet, seumayang witir lhèe bang. Siteungoh jeuem, 27 rakaat, siteungoh jeuem sitik. Gleh dak meuseujid. Hana meudong lé. Peugah dak. Bagah dak, cepat dak baca Fatihah. Hana kudoa peugah bang. Ilôn watèe sujud bang, subhana rabbiyal a'la bèk lé goe, meusigoe hana mè. Oke, sama-sama. Lagèe nyan disujud Teungku, subhana rabbiyal a'la kai beudôh. Subhana rabbiyal a'la kai beudôh Teungku. Ilôn nyang keu hana beudôh. Nyang lagèe nyoe galak nyoe. Nyang lagèe nyoe galak nyoe. Cepat suka kita. Tahukah kita bang kakak? Nyang leubeh amalan tanyoe buleuen Ramadhan nyoe bang kakak ibu, meunyoe malam nyang keu tarawih dibandingkan ngon malam-malam nyang laén. Meunyoe siang hari kita berpuasa, malam hari nyang keu tarawih. Maka oleh karena demikian, walau biôk amal tanyoe kakak, tapi jaga beusempurna. Ya, nyang bèk galak tabagah. Standar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Nyang ka standar. Meulét dah hana gaji. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Meunyoe lagèe nyoe imum, aneuk muda teubiet. Kon jih na teubiet ngon-ngon ni peugah. Hana peugah karano, hana peugah seumayang, poi teungoh sa di keuneuk. Dipakai ngon. Tanyoe kan khairul umuri awsatuha. Ha, sebaik-baik urusan itu yang pertengah. Hanya adik-adik yang muda-muda di malam nyoe. Kalian yang membentuk ini, kalian yang berusaha mufakat ngon ureueng tuha-tuha hingga terjadi acara kita malam ini. Ingat lôn tuan, dulu di malam Mi'rajnya Rasulullah, ketika Nabi sampai di Arsy Kursi, bak watée nyan Nabi geukalon seorang pemuda yang hilang dalam cahaya Arsy. Nabi bertanya ketika itu, "Ya Allah, siapakah pemuda yang mulia ini, ya Allah? Apakah dia malaikat? Apakah dia seorang rasul? Apa dia seorang nabi?" Ketika itu dijawab oleh Allah kepada Nabi kita Muhammad, "Ya Rasulullah, dia itu bukan malaikat, dia bukan nabi dan rasul. Dia seorang pemuda Muhammad, yaitu pemuda yang hatinya terpaut dengan masjid, kemudian hatinya terpaut dengan acara keagamaan, dan lidahnya basah dengan zikir." Mudah-mudahan adik-adik lôn tuan yang galak acara keagamaan malam nyoe dek, itulah kalian bagian daripada orang yang dilihat oleh Rasulullah di dalam cahaya Arsy itu. Amin. Diberikan tempat kalian itu yang baik oleh Allah. Mudah-mudahan diampuni dosa dan kesalahan kalian. Mudah-mudahan nyang gohlom meukawen deungon berkah awak nyoe peugöt lagée nyoe, beugeujok peurumoh nyang salehah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyang ka lheueh meukawen hana peukara lé. Haji nyan dong, nyang saleh cit, salehah cit. Istri salehah itu bukan dicari, dibentuk. Ianya ini, betapa banyak anak santriwati yang nikah dengan seorang laki-laki yang tak pandai menjaga istrinya, yang di kemudian hari dia itu berpakaian seperti orang biasa, yang dilée pakai cadar, jinoe jilbab hana sôk lé. Meudas-daser ngon jak bak keudè. Tapi betapa banyak orang-orang biasa yang tamatan kuliah nikah dengan orang yang pandai, dengan laki-laki yang jujur, dengan laki-laki yang amanah. Dia didik istrinya menjadi istri yang salehah. Di kemudian harinya istrinya bercadar, pakai tiep ulée, dan menutup aurat setiap harinya, salat tak pernah lagi mereka tinggalkan. Makanya istri yang saleh bukan dicari, tapi dibina, dibentuk oleh laki-laki yang amanah adanya. Abang, teman-teman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin, nyoe ibu bapak ya. Meunoe, Bang. Nyoe ka ya, hana lé. Apa dua dah ka? Nyoe poh 2 tapi yo. Eh, ayo. Hana eh ilôn. Hana eh mai ilôn udong nyoe poh 2, poh 2 yang ilôn kon awaknya. Poh singoh sikureueng bunoe trok dari Banda Aceh, poh 3 trok, poh singoh sikureueng nyang balek lah. Sayanglah. Ya. Mungkin nyoe malam nyoe termasuk ceramah selama Isra Mi'raj meunyoe, mungkin malam nyoe ceramah yang paling trép. Yang paling trép. Hampir 2 jam. Sijeuem seungoh biasa lôn lok. 4 buleuen ka kakak lôn piôh-piôh lom. Masa lôn dak awak nyoe dak baliang jak awak nyoe. Hana teupat cit lé jih. Saban jih lôn hana éh jih lôn duek lôn. Nyoe meunyoe lôn duek ateueh nyoe, ureueng chik lôn di barô. Rong beulanti tu pui nang. Sebab nyoe, meunyoe lagèe-lagèe lôn cit, lôn bukan muda mantong, mantong lôn dong bah lôn dong. Nyang abu-abu, kan, abi-abi baru cocok duduk. Nah, itu sebab. Lagèe tanyoe meunyoe hana demam pun duduk. Memang lagèe sakét. Nah lah ya, ni ibu-ibu dan bandum, mudah-mudahan nyoe adik-adik yang muda, galang tali persatuan dek, tanyoe beutahong ngon ureueng tuha dek. Meunyoe ureueng tuha jeuet ngon aneuk muda lam saboh gampông, aneuk muda baik dengan orang tua lam saboh gampông, nyan bertanda kampung itu akan jaya di kemudian harinya. Tapi aneuk muda mupake ngon ureueng tuha, ureueng tuha peutimang ata droe, aneuk muda peutimang ata droe, tak akan pernah jaya satu kampung yang kita bina. Han, han akan pernah. Pakon, saboh sisi kita butuh kepada orang tua, di sisi lain kita yang tua juga butuh kepada pemuda. Nyoe contoh. Kubu aneuk muda, ureueng tuha. Aneuk muda. Meunyoe bak ureueng tuha tayue kubu, lé kubu nyan payah kubu nyan saboh sinan. Lakèe meu'ah apa nyang tuha-tuha kon maksud, kon peulai lagèe nyoe, maksud lagèe nyoe. Kon peueleh-eleh kon. Dan tanyoe aneuk muda juga butuh kepada orang tua ketika galak tanyoe keu aneuk gob. Tayue jak ureueng tuha tanyoe. Ureueng tuha nyang datang, orang tua yang datang. Ci ujoe tayue jak ngon tanyoe. Kayak kalau aneuk gob dah. Belum boleh dia. Bro keunan bang, ilôn nyoe bak kalon aneuk bang, bang, keu ngon lé anjing. Keu lé maduan, keu lé ayah inong nyan. Nyoe ék kan? Muhammad pun tu. Tetap ureueng tuha. Orang tua kita butuhkan bak saboh sisi, aneuk muda juga kita butuhkan di sisi yang lain. Maknanya, peran kita masing berbeda, tapi sama bekerja sama itu penting. Bapak Ibu Bapak Lôn yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan pemuda tanyoe selalu akur dengan ureueng tuha-ureueng tuha lam gampông tanyoe, dan mudah-mudahan, mudah-mudahan aneuk-aneuk muda tanyoe inoe selalu cinta dan suka kepada acara keagamaan. Amin. Amin ya rabbal alamin.